Lagaia le vaa o manu ae faafao le vaa o mala, aua ua to i tua Apolima, ua tino le soifua, ua mavae atu le atuava ma le atuvasa, tatou fetapa'i i le lagi e mama ma le soifua manuia i le amataga o le tatou polokalame i lenei afiafi, ua mapu ai nei Falamatu, ua eetia i toga mafana, ua tau le tofa saliuliu ma le uta sa saili, aua ua ogatasi le futia ma le umele, lalago faatasi i le alofa o le Atua ma o tatou manao, ua afua ai ona tualuga le aso. Malo afua, malo ua maua le alofa o le Atua. Le Aso Sa lona lua o Setema 14 2025. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Bedouil i Sini, Ausetalia. Vaavaalua ma le ataata noa le Telesa Crichton, se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, Fomai o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Lolofia Galumalemana Nai Oti Ai Ono Doctor Sailele Malielegaoi. Fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni a le Digicel le auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Se mea tunu ma se mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo Faleata 3, Tofa Lealailepule, Afioga ia Fepuleai Matafeo Tupuola Tuau Pepe Lealamanua Lealaielauloto Rimoni Aiafi. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Le agaga o le faaaloalo e faatalofa atu ai i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, Faafeagaiga o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Leaana ma le faletua ia Upulasi, Afioga i le Aki Epikopo, Afioga a Mosese Tui, Afioga ia Patele ma Patele, le paia o le Ituaiga Sa ma le maualuga o le Ekalesia Katoliko, Peresetene o le Ekalesia Metotisi, le Peresetene o le Auuso Fealofani, Nofo a Sea, Susuga i Tausi Matagaluega, le Saofaiga Tama ma Tina Malolo Manumalo, aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tau Leota. Faatalofa i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS, le Nofo a Toeaina, Susuga i Faafeagaiga ma le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga Pinono, ma le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG le Itupalagi ma Samoa. Faatalofa atu i lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Sagale Tuilaepa ma Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iakopo Lama ma aiga, Senior Pastor Taeauga Frost ma le faletua, Talofa i le Ekalesia Aso Fitu le Itupalagi ma Samoa. Pastor Ainuu Muliaga Avi i Savaii Naea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai lau Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma Jacinta Molimau ai Ieova Ekalesia Soofaatasi Kanana Fou o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua. Malo le tapuai, malo foi le tauatai. Le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo Rev. Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Rev. Savailoto ma le faletua ia Perry Seloto, Rev. Muliaga Telesoti ma Potofou, Bevi Taotua ma ua se aso Faumui Logotaeao Mulipola Faleomanu Savaii Naea malo le soifua maua. Le aosinasina si o tatou atunuu malo le onosai i le soifua matua o lo o feagai ai ma outou. E o lo o taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise maota gasegase tauia ina ia lagomaluina e le Atua outou taotoga tiga. Talofa i si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani, lau Afioga Le Ao Mamalu o so tatou Malo, Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le lua ma lou masiofo, Paia o Aiga ma Tama o Tama ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Si o tatou motu mai Sasae ma le tapuaiga ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula Laonamutasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao o Leota Suatele ma le Afioga ia Sua Vivian Pefe Matuafele. Talofa i le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, aemaise foi malu o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Tai foi i le HRPP supporters, lagolago malosi i lenei polokalame. Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, Fomai o le Tamaoaiga, Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, Failauga Faamaoni o le Talalelei, le Faiaoga Sinia le Iunivesite a Samoa, Polofesa Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Boots Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rose Marie. Superhero lenei polokalame, le ao tusitusi o le Vaega Faaupufai, lau Fetalaiga Lealailepule, malo le soifua manuia, aemaise foi si ou Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leusa Toleafoa Tupaisamau Takena Seri ma le tausi, malo le tautua atunuu. Talofa Lilomaiava Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii. Aemaise foi le faletua ia Molly Vui Niko Lauofo ma le faletua a ma le nofo a alo. Susuga ia Felise Fiuseni o Tautolo ma le faletua ia Maria. Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa. Mai Melepone, Tupai o le Vailelege Maomoanano ma le faletua ia Marina. Malo le soifua maua i lenei aso fou mai le Alii. Ae a le tapuaiga a nai tama ma tinā matutua, paaga a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, HRPP, Sini, Ausetalia, aemaise o Niu Sila, Melepone, Kuiniselani, ia aemaise foi o Amerika, Hawai'i, ia faapea foi ma Alaska, so o se tafa o lenei lalolagi, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Mauga Muku, malo le soifua maua. Malo le tapuai, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Telesia Sekolasi Tikatoo Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau, Tiotio i Nuuese Bola Banks Sinalei Burton Lesina Leavai, Maria Akiau Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi Victoria, ia aemaise foi si ou alii ia Lauano, Logologo i Pule Peleti Toailoa le Faaiu Faamau Moana Ekeloma, Rosalia Mupopo Mila, Foketi Siamoa, Evo Aiafaiva, Fei Leū, Telesia Sane Leafoa, malo lava ia te outou tinā matutua o lenei polokalame. Tai foi le tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai. Gafopula Saluatele Morse ma Susana malo le tapuai. Lau Fili Arona Faigafa ma le faletua le Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma Julia Teo Sanele Tunai ma Toomata Galuvao Leota manuia le a toe taliu mai mai Samoa Teo ma Toomata Manusina Setefano Toleafoa ma Mataia Tiosa Faatonu Niumata Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina Faasavalu ma Faalogo Felila Faasavalu ma Soeloloane Misa ma Oli Faumuina le Alali Auvaa ma Lita Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu Seuamuli Tuipolo ma Tooa Mataio Leifi Ioane Tuumatavaga Upu Atua Tavaga ma Sunema Malo Soifua Manuia Nema Ia aemaise nai matua matutua ia Tapuai le Fau ma Pepa Pepa po o a mai oulua. Papa o Alii Paulo Ioane ma Akenese, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Lemusu Gauta Brown ma Christina, Lolo Matauama Pauli Ului ma Gafosefulu, Paaliitele Matautia Punaolo Tago ma le faletua, Seiuli Alii Lagolago, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Gome ma Alofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia La, Silia Laei Faasavalu Tautai ma le faletua ia Lelovi Bertus, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang po o a mai oe Sione, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Sua Ben Tito, Amituana'i Fia Ai le Toa Tulifau ma Kika Vaeaoge, Stevie Upati, Ulugia Ierome Mafuta mai Amerika, Duane Sooalo Tiatia, Robert Peterson, King Solomona Solomona, Galumalemana Taufaiula Mekingi Leaupepe Mulipola Lafaele Mulipola Falana'ipupu Panipa Safaapoi ma Faafu. Taofiga Fuimaono ma Diane, Taofiga o a mai olua ma Diane, Tupa'i o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka aemaise foi le faletua ia Moana, Maumau Salafa Ono Sa'i Tuufaanatu Eti Maulalo Brazes Lagi Aieng Selina Aling Nahio Salatita Tuala Onsi Faalogolelei Veronica A Samiu Soloiva Afusuaga Bretonia Salele ma Julie mafuta mai le Malo tele o Amerika Mulipola Mose ma Maria Ulai Fono i Moana Lagaaia Pelesauma mafuta mai Aukilani Fetalaiga i le Falefitu ia ifo i manu mai le lagi Lapa Kolisi le ota ma le tausi ia malo lava le onosa'i malo foi le galue ma le lagolago malosi i lau Afioga i le Peresetene o le Mafutaga Malosi Kuiniselani, ia aemaise foi si a tou mafutaga, faamalo lava le onosa'i, malo le galulue. Faaumu Tali Elive ma nai ona alo, Lucy Pautalo Seualuga ma Maliumai, Tauafe Sili Ami Tuanai ma Lisi Levame ma Monica Bale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Taula Papa Amata Fai Iosefo Avito ma Susana, P Weaver, Lofi Posi a Moape i lua ma Rosita le Fau Vaotuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Taateo Fatialofa mai Nuu mai, mai Nuuoti. Unasa Vainalepa, Kay Jelson Kuka, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, mafuta mai i West fea, Western Australia, malo Gagaeolo Toni Taleni, le susuga ia Taumalae ma le faletua ia Papasa ma le faletua ia Leata Tavale Auelua, le Auanae ma Lina Tiuli, Namulauulu Taua ma le afioga ia Tauaaletoa Pelepesite Tamasone Vui ma Vaiauma Vauelese, le susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu Aumua Pita le Aututu Manuleleua Olo Manu Usini ma le faletua, afioga ia Fono Tivito ma le faletua ia Sausoo Mafuta mai Kuiniselani, Sua Asaua ma le faletua ia Seni Mafuta mai i Auki, i Wellington i Niu Sila, ia aemaise Amituana'i Simati ma si au uo ia Akenese Soi, malo soifua manuia. Ia e a le tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko Samoa e Ruti Hia lau, lau susuga i le faletua Uliuli Kari, Liuliugata le tofa i le taulagi Ropete Stewart Toleafoa ma Elisapeta, Taleiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Malo le tapuai. Lau afioga le Sao Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Ia e a lau fetalaiga Sa Mau le Atigaga Soli Tamalii Timani Sa Mau my best. Ia aemaise le tausi aulelei ma le amio lelei ia Manaia ma le aiga alii mafuta mai Samoa. Tai lava le lagolago malosi nei polokalame faamanuia le Atua i lau faasausauga sa mau nei fiafi. Ia faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Lei ma le matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Ia o le pese lea tatou te vivii faatasi ai i le Atua soifua, ia ona o lenei aso matagofie ua ia faaopoopo mai le faitauaofa'i o le tou soifua, ia aemaise foi se ola vaivai o lenei auaunaga. Ia tatou. Toe 5 minute ona ta lea o le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Itula e 4, ia, o le polokalame masani a le Afioga i le Taitai Sili, ia e pei ona masani ai aso Sa taitasi. Ia, lea ua mafuta mai foi le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa Gagafaaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia, ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo le soifua manuia, Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi itula o le afiafi e pei ona masani ai foi le tatou polokalame NU. Ia ou te iloa e pei ua sau le sama i Ausetalia nei a. Ioe, ua ou vaai atu i lou uafu, a o lea ou te tilotilo atu pei e le o ola mai foi le tavilo foi lele lea e maua faatasi ai ta ata a. A o le mea sili ma le taua o lea ua faafeiloai atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, ua manaia tele foi lenei itula o le afiafi, ua tele foi ia faapenei foi o lea faatoa tau kaukau mai ia le ta faigamalaga i le vaiaso ua tuanai Toleafoa. Mo'i lelei ai Lucia, i le tulaga lena e agaga fiafia ma le agaga faafetai e maua pea le fiafia e faafeiloai foi i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga. Ia o tulaga faapenei ai e i ai lava tagata foi na e pei e i ai le agaga foi lena, tatou ua uma ona tosi le tatou feagaiga, a, tatou te mafuta pea ma le Agaga o Iesu i taimi tatou te faasoa ai, a. Pei la, a oo loa le taimi tatou te talatalanoa ai, a, e ke vaai lava le ilikaka o le tiapolo, a. Ioe. E vaai mai loa le tiapolo i ofu lanumoana, ilikaka, a. Ia, ta te le fai atu foi le faapea o le a ma le a ma le a, a. Pei o tulaga foi na ta te vaai ai. Ae se e faatalofa la le agaga o le Alii, a. A o le a mea e tau ai fua Iesu, a? A o le fesili, o sau Iesu? Ae faalogo atu e te mativa i le itufa le agaga, a, ia onosai mo sina mea aoga, a. Ma o tagata ia ua Ua i ai le Maota Samoa tama ma tina matua, ua uma ona ave le latou faatuatuaga, a, latou te faatasi pea ma le Agaga Paia i aso sa uma, ia aemaise foi aso taitasi, a, e maualuga le latou faaaloalo i nuu. Aua foi na o le pau lea o le mea tatou te malolosi ai. Aua a le faia le auala lea, lona uiga, tatou te galulue fua. Ioe. Ia, o le toatele o tagata la i ai, e galulue fua. A, tatou, tatou te le galulue fua. Tatou te galulue faatasi ma le Agaga Paia e fesoasoani. A, la e i ai le upu nei masani ai faifeau e nuu, a, le Atua e, foai mai lou Agaga Paia e faamatala loto, a, ma taialaina le matou savaliga. A, ia, o le ala lena. Ae faalogo atu la oe pe te faalogo e fagaulimalie, e onosai. Ae vaai mai foi ua ofu lanu atu le tatou polokalame, ia o le lanu o le faamanuiaga. Lea tou vaai mai ua laei atu le ofu lanu mumu, ia o le lanu o le vevesi. Ai nuu, talu ona aumaia le fua lanu mumu, na o le vevesi, vevesi, vevesi. Talu ona ofu lanumoana le atunuu mai fia tausaga, a, mai le tutoatasi o Samoa na faavae mai le tatou ofu lanumoana, o filemu o le atunuu. Na omai loa le lanu mumu, a, vevesi loa le atunuu. Te silafia Toleafoa, e na ou matamata i le, i le faiga o le, o le ava faafeiloai a, a, a Laauli ma le latou auvaega ia na malaga atu i tua e fia o lenei lalolagi e lagolago le latou faamoemoe, a, lagolago le faiga palota. Ia, o i ina Toleafoa na ou faalogologo ai mo le mea o le le migao. Ae aua o nei tagata o tagata o lea ua filifilia mai e faipule, a. A o upu e tau tatala i ai Toleafoa, o le matua, o le uiga la o le matua leaga lava ma le faamaualuga ma le le mafaufau Toleafoa. A o la e faalogologo le mamalu o le atunuu, a o la e live, a. Ia, o le uiga la o lau faamatalaga, pei foi lele ua, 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 ua le fiafia ai la Laauli. A, pei foi lea ua taumafai Laauli aua na saunoa Laauli, ua ova le le mafaufau o upu. A, pei la lea ua toe taumafai foi lele ia, ia tau faatuaoia le faiga o upu. A, ua pei foi ona ou fai atu Toleafoa, ia, pei la lea ua taumafai nei ia faatuaoi, a, le faiga o upu. A ua le mafai lava ua masani ai lava le vaai foi, o le vaega lava lea e fiafia e omai e palalau vale ma le ta polokalame, Toleafoa. Palalau vale, upu leaga, upu leaga, ua le mafai foi la ona ou ona ou onosaia, ia ou faatulou loa toe faafoi ai upu. A. Ia, ae fai mai ai o au ou te, ou te, ou te, ou te gutu pua, a o latou e ana upu, a. Lea, vaai la le pine o lau faamatalaga lea na fai Toleafoa, mai le 2011, na o ai foi le isi afioaga ifo i luma o le fale o le Malo, aisea? O upu laulau vavale lava, a lagolago le vaega lea o Mumu, a. A o lea foi ua amata le 2025 i ifoga foi lava, a. Ona o upu a laulau vavale a le vaega lea e I luga lava o le social media, a. O le mea la lea, e sao ai la lau saunoaga lena, a. Se i taumafai ia e tuu ifo faalelei le mafaufau e tuu i luma i le ulu, a. Matalia o Eainu, a. Ua le toe i ai ni misa. Ia. A. O le taua la i nei. Sa aua lea la e le i uma atu lau tala, a. O lea la ua taumafai nei la Laauli e tau foi lea e tau faa Aumai i lalo le laulauvavale lea o lana va, o lana aulagolago, a, a ua le mafai lava. Ia, lea ua uma atu, o le toatele o isi ua omai e leai ni, e leai ni foliga, a. Tusa e omai na o vae ae leai ni foliga, a. O lona uiga pei e foliga e u i luga ulu, ia, ia vae ae u mai i lalo ulu ma omai i luga o le polokalame, o i luga o le social media, faaleaga tagata, a. Ua fiu nei lava la Laauli e taumafai ia A ua solomua foi tagata o le o latou faipule le mafaufau telefoni. E matalia Pei ua ui le mai, a. E le o se mai. A. Mo le faufauga, a. Mo uma nei na fai faufauga i, a. O mea ia sa aumai ai, a. O lea la ua oo i le taimi nei, ua fua mai, a, inu. Lea tonu lava na lea fai atu ai le faamatalaga. Ua fua mai mea uma nei, a. E leai la se mea e te faitio i le mamalu o le atunuu, a. Leaga lea ua fua mai uma le tele o mea nei, a. Ia, e pei lava se aiga fina le nuu, a. O le laulau vavale o le aiga, a. Ia, a o le tamaloa la, o le matua fia paia pe alu i le vai fafo, a. A o le laulau vale, a. Ia, e te vaai i mea tutupu. E te te i lava ua oso mai le tamaitiiti laitiiti ia, a, ae valaau mai se upu T foi nale, a, po o se A foi nale, a. Ina faapea, o fea mea aoao mai le tamaiti? A, o fea mea aoao mai e tamaiti mea nei? A, a laitiiti ia, e oso mai le tamaiti, e T, a, e A, a, ia. E ka. E ka, o le mea la ua tupu, a, o le fesili la iā tatou uma lava, O ai na tuua upu i nuku o tamaiti nei? Afai la lea ua i se mea faapena ua e vaai ai, o ai la na tuua upu i toeaiina i o A o le matutua, ai, fai mai foi o le aufaitofa ma le a o le matutua, o ai na tuu ai upu i latou gutu? Ia, e i ai tagata na tuu ai upu, a le sao ai la le susuga i le Taitaifono po o le afioga i le Susuga ia Laauli. Se faamolemole, ou te le i fai atu ni mea faapea. Ah, mea la lea, ah, taumafai mai le gagana. O le fesili la, ah, o ai na tuua upu i totonu o, ah, ia tou faalogo atu nei, ah, la, lagalaga mai lea pito. O le 1915, ia ona avatu ai ma vaega ia o le a. O ai na tuua ia upu i le gutu o lena tulafale. Ah, o le 1815, Na fai mai ai ia ma vaega apai, o ai na tuua upu ina, a. Lea la ua tatou vaai nei ua faaaoga le T, faaaoga le A, faaaoga le O i totonu o mea o, a. O ai na tuua upu i totonu o toeaiina nei? E i ai le tagata, a. Mea la lea, afai, afai e te fafaua se mea faapena, ia aua le ma, a, leaga o mea sao. Onosai, a. Ia, onosai. Ke loa, ka olo i le afioga i le Taitai Sili. Ua iloa foi le Taitai Sili e a foi, ua leva ona faatali mai le toeaina i lana polokalame Toleafoa, ia ae faamalo lava i le matou autusitusi i luga o api o foliga i le mafuta mai foi i lenei taimi, ia aemaise foi ia luga o le tatou YouTube, ia malo lava le tapuai ia te outou uma. Ia, se i tatou asiasi atu i Samoa, ia, po o le a foi se, se tala mai Samoa, ia, aua o lea ua tapena uma i itu e fia, itu e lua, itu e tolu, ia, mo le faatautoga i le Aso Lua lea e, e lumanai nei, ia, tatou tatalo ia i le musumusuga a le Agaga Paia, ia, ia aemaise foi lana fesoasoani, ia, taunuu manuia ai ia nei faiga tautoga, faatautoga, ia pe a pule alofa le Alii e momoli i ai le soifua, ia le Afioga i le Taitai Sili, ia, ma si o tatou Vaega Faaupufai. Ia, lea ua vili sao lava le Taitai Sili. Pei ua faalavelave tele lau mataupu a o lea ua... Ia, momoli foi le faamalo. Ia, lea ua... E le taitai faaletonu le Afioga i le Taitai Sili. Ia, se i sekiseki ifo le tatou mataupu po. Ia, faamalo foi ia Praises Lagi Ayang, lea foi ua mafuta mai Lagi, ia alofa tele atu. Hello. Ia, o lea e fai ma talosia ne i faaletonu le internet le. Ia, se i toe kusiga minute se tasi. Ia, se i toe tausekiseki mai ia le tatou valaau i Samoa. Faamalo foi ia Willie Smith, mafuta mai i Aukilani, Niu Sila. Ia, lea ua vaai atu le ata i le Taitai Sili Ainuu. Ia. Se i... Faatalofa atu leaga o lea e fono le Faafaletui. Ia, ua lelei. Faafetai lava. Ia, faafetai. Ia, faamalo le onosai lea ua maua mai ia le tatou faamatalaga mai Samoa. Ia, se i i ai se taimi toe valaau mai le Afioga i le Taitai Sili, ia o lo o fai le latou fonotaga i lenei itula o le afiafi, ia, mo le tapenapenaga foi mo a faatautoga lea e fai i le, i le aso, i le aso Lua Toleafoa. Ia, o se vaega sili lea ona taua i le tala faasolopito ai nuu. Ia, ou te talitonu foi lava, ia pei ona fai atu foi i le aso ananafi, le le faatoatoaga foi o le tatou, ia, ou te iloa foi lava, o lea foi na manaia le saunoaga a le Afioga i le Professor i le aso ananafi ai nuu. Ia, ua sinasina le polokiki a le toeaina. Ia, o lea ua tatou te iloa i le taimi talu ai, mo le faafofogaaga foi i le mamalu o le atunuu. Taimi lea na tulai mai foi le faalavelave lava lea e tasi, ia, ona fai lea o le faaiuga a le Faamasino Sili, ia, ona aumai lea o le malelega o le Ao o le Malo, ia, ae toe susu lava ia Taitai o le FAST, ia toe o toe ave le malelega i le Faamasinoga. Ia, ona aumai loa lea ua taofi mai loa le Faamasinoga ia le tulaga lena, ae aumai loa le iuga o le Faamasinoga i luga o le malelega, faifai mai le iuga o le Faamasinoga. Ia, e ui lava ina soli faavae solitulafono, a, ae faaaoga loa, faalagolago i le malelega o le Ao o le Malo o aveesea. A, lea la te fai atu nei la ina ua toe tupu mai le mea lea e tasi, ia lea ua pau le malelega a le Ao o le Malo. A, ia, o le a la se vaai, o le mea lava e tasi ai nei. Ia, o lea na ou faalogo atu ananafi i le saunoaga a le Professor Doctor Afualo, e faafetai ai le alofa ma le agalelei o le Atua e ala atu i le Susuga i le Taitai Sili. Malie Ia, o le lē taofia o le malelega. A, e ui lava la ua taatia aulape o le Tulafono, e le o faapea lava ua suia ai fua lona mafaufau. A, Malie la. O le mea ua fai mai latou, o le mea na i ai. O le mea la e mananao ai, o le mea na i ai. O le mea na fai e le Faamasinoga, o le mea na i ai. O le uiga la ua taatia ai faapea. Lea ou te le iloa la po o le a le fonotaga a le faafaletui lea e fai aua ua oo mai le taimi o le Afioga i le Taitai Sili, ia ae mo le update fina lea o tatou ia tama ma tina matutua. A outou vaai mai pea e ofu lanumoana atu pea le tatou Maota Samoa Viiga o le Atua, o le faailoga lena ma le ula paepae, ua toe tu ma toe tu ma toe tu Iesu. E leai se isi o tatou e masalosalo. Ave atoa le tatou faatuatuaga. Ia, o le faatoatoaga e fai i le Aso Lua. Taatia aulape o le Tulafono. O le ala e faateia uma ia tatou, o la ua i ai le iuga o le Faamasinoga. O le a le mea lea e tuu mai i i le taimi lenei? Ia, pei e foliga mai, ua faifai e le Faamasinoga le latou faaiuga, ona tu ai lea faapea la. O le a la le mea, o le a la le mea ua le fai ai le iuga lea? O ai e tatau ona faia le iuga lenei? E le tau faamanatua. A, na iloa lelei e le Faamasinoga o le latou iuga lea lea na fai. Malie la. Afai la na ua taatiatia le iuga, o ai la e savali i le mea lea? A, ia, faafetai o lea ua faatupu le Afioga i le Taitai Sili. Ia, ua pau le malelega a le Ao o le Malo. O le Ao o le Malo, o le Malo Samoa atoa lena. Ia, e leai lava se mafaufau o le Afioga i le Taitai Sili i se isi lava itu ainua. Na o le pau lava le mea o le faaaloalo ia Samoa. O le uiga lena mo le tupu. Uiga mo le tupu e vaai, e vaai lelei i le lumanai o le atunuu. Malie. Ia, o lea la ua tatou vaai atu nei, faalogologo atu nei, ua le mea lena e taua ai le polokalame lenei i le faafofoga le atunuu a se i saunoa le Afioga i le Taitai Sili. Ma ou fesiligia pe i se a mea ua le, a, lona uiga, o i tatou te iloa ai le tofa tatala. E leai se mea o le a taofi ai. Alu pea le mea ua uma ona faavae ai le atunuu. Ia lea la ua tutu nei le Faamasinoga ma ana suiga, ua leai se isi e faaaogaina. A o le a le mea na sui ai? A, na sui o le a ia, ia le faavae o le atunuu. Malie lava. O lea la ua taatia nei le faavae o le atunuu, a maea, a maea le faiga palota laitiiti, ona faatoa avanoa loa lea le nofoa a Alii ma le Malo, ona atoa ai lea o le saofaiga a le Palemene a Samoa, usu loa lea o le fono. A o le a le mea la ua tupu mai? O ai na suia le tulaga lea? Lea la ua taatia i le taimi lea i Ia, faafetai i le Afioga i le Taitai Sili. Ia po o a la ni a latou lagona Toleafoa? Po o le a la se lagona o le Afioga i le i le Faamasino Sili, lea na faia siusiu nei, lea na toe suia le faavae lea o le o le tatou Malo i le tulaga lea ua taatia ai le mea lea. Aua o lea pei sa sa tetee lava ia Tuilaepa ia ona o la e E alu le faavae, tautu le faavae. Ia ae ua o loa le vaega lea ave i o i le Tulafono. Ona taatia loa lea o le faavae lea e finau mai ai Tuilaepa, ae aumai ia le tonu a le a le Afioga i le i le a le igoa o le mea, i le Faamasino Sili, lea ua fai ai le faigamalo lea na uma nei. O le a le mea na tupu Toleafoa? Sa tatou pepese, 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 e le, e le iu manuia. Aisea? Leaga ua soli le faavae sa faia e nai o tatou tuaa, o lea e tapuai mai tiasa, a, tatou pepese, pepese, le soli faavae, soli tulafono. O le a le mea na iu i ai? A lea e le i atoa le, le, le 5 tausaga. Ia, se i tatou tilotilo foi la i le tulaga lea ua i ai nei. A, aua afai la o le tulaga lea lea ua i ai nei, o lea ua toe foi i le faavae. Ae a faapefea la le siusiu lea na fai e le Faamasinoga lea na savavali ai i le 2021 Toleafoa? A faapefea la le siusiu lea? A, ia o le fesili la lena. Afai la o le faavae lea lea ua o ai, lea ua mulimuli ai, a faapefea la le siusiu? Ia, manaia le fesili e nuu, a, a faapefea la le siusiu, a, aumai loa le siusiu teu. O le a le mea o le a fai ai e le teu faalelei siusiu, atonu foi e... Ke iloa pe ave i le museum. Ioe, o le mea, a, Faamatamata tetele i o le mea nei, a, mm. taua na mea lea te fesili ai le Taitai Sili, a, o lea ua taatia le, le aulape o le Tulafono, a, A maea ia le faiga palota, ona fai loa lea o faiga palota laiti nei tagata foi lele, le le tau o mo faamasinoga o talosaga, e leai ni apili, na ona uma lava uma. Seiloga lava e uma ia faamasinoga lena talosaga, faatoa mafai loa lea ona tofi le le sui tamaitai. I lea la na ma... E ono i ai tamaitai. E ono i ai tamaitai. Lea la na ma fetuunai ai ma le afioga i le Professor i le aso ananafi. Lea na ona fai atu e le Professor, o le a lava e tautala mai le faavae. O le faavae, e ono tamaitai. Taimi nei la, na le 5 tamaitai. E faalua lava ona ma fetuunai ma le Professor. Fai mai le Professor, la e sao oe Toleafoa. La e sao lelei lava oe. Ae ona le vaaiga foi lea o le Faamasino i le tulaga foi lea ia matua sao lele maua le tamaitai. Ia, lea la na tusi mai ai le susuga ia RTS i lalo, o le mea lena Toleafoa e toe teuteu la. A, e tolu la mea ia na fetuunai ai i le aso ananafi. A, o le teuteu o le Tulafono, pe faapefea la, a, pe faaaoga loa le tamaitai lea i le taimi lea e uma ai loa. I lalo la o le Faavae, e uma loa le faiga palota, Sau loa le Komesina Palota, o ai le tamaitai ua malo le 10%. Leai lava ma se isi mea. Leai foi se mea i lalo o le Faavae faapea mai e toe saili mai pe a faapea e alu pauu nisi. Leai ma se mea. Tasi lava lena. O le ala ou te faasao ai RTS, o le mea lena e teuteu. Ou te faasaoa la le afioga i le Professor, ona o le vaai a le Faamasino Sili, o i e maua ai le tamaitai sao. A, a o le faalavelave la, e le o i lalo o le Faavae le mea lena. A, lea la ua sau ai nei le iuga, lea la ua taatia nei, lea la ua poloka ai le tatou Malo. Lea la na umi ai lava ona taamilomilo le mataupu i le mea na i ai. Taimi la nei, o lea ua toe foi mai lava le mea lea e tasi, o le nofoa lava lea e tasi. O le fesili la ainuu, aisea la le mea ua le toe foi ai Faamasinoga i mea nei? A, ua fai e le Faamasino Sili le iuga, taatia. Ia, o le a le mea la na tuu i ai? E savavali ai. A, o le a le mea la ua fai e le Afioga i le ia Taitai Sili Doctor Tuilaepa? A, la ua faaaloalo i le atunuu. A, manao loa e faaalu loa le Malo. Lona uiga la, e le sili lava ia Tuilaepa, ae sili ai loa le malelega a le Ao o le Malo. E malele loa le Ao o le Malo, e mai loa le toeaina, ia, o lena, ua i ai le faamanuiaga a tatou alo. A la mea ua fefe ai? A. Le a la le mea pei ua toe i ai se manatu foi lale, aisea, o le a taatiatia ai faapena i malae, ua e silasila pea le mamalu o le atunuu, a, se mea i na mataga, se faavae a malepe. A. E leai la se isi e toe fia alu e toe loke se faavae ua malepe. A. E manao uma lava tagata e toe faasao le faavae. O ai na malepe ai le faavae? O le fesili lena. O ai na malepe ai le faavae ina? O ai na malepe ai? Na malepe i le iuga o le faamasinoga, pe na malepe i le o atu o le vaega lea fosi le iuga o le faamasinoga e fai se iuga, pe na malepe i le Ao o le Malo. O mea na e tolu mai, o ai la na malepe i le tatou faavae? Ia, ae foi loa ua malepe ia te outou le faavae, toe mai loa e faasao le faavae. Ia, aua tou te mafaufau ia Doctor Tuilaepa e alu atu e faasao le faavae, leaga e le i faasese e Doctor Tuilaepa le, a. Lona uiga la, o le faamasinoga lava e tatau ona toe taofia le faamoemoe lea e fai. Aisea? Leaga la e iloa le faamasinoga, e le o le mea lea e tatau ona fai. A, lea la ua savavali lava le vaega lea, ae la e iloa le faamasinoga, e i ai le mea la e misi. O ai la e sau e lipoti le mea lena? O latou. A, la la ou te iloa. Ia, sau la le upu a le Afioga i le Taitai Sili e fai soo ai, o le tagata e musumusu o le agaga paia ae le usitaia, o le agasala. Ia, o la matua agasala i le taimi lenei ia A, ona la e iloa le mea e tatau ona fai, a ua le faia. Lona uiga o le mafaufau o le vaega lea e alu atu le Afioga i le Taitai Sili e fai, e leai. E alu ai le Taitai Sili ia e savali pea ia ia. A le a la la sou finagalo pe afai la e aua lea e le i e le i malele aloaia foi lele le toeaina i luga o le TV ma pei na o ana tusitusiga ia e tatou vaavaai ai a. Le iloa pe o le Aso Gafua pe a, po o lenei foi afiafi, tailo. Ia, po o le mea, po o le a, ua alu lava tusitusiga ia o le galava pe a Toleafoa, aua o lea ta te... A faapefea la pe a aumai loa la ma le pasene la lea, le 10% lea e faaatoa ai tina, tusa la lea ua atoa uma ia le 50, o le a la le uiga o lea mea Toleafoa? A aumai, aumai le, le, le pasene lena i le taimi nei, a, ia, e leai se isi e tio. O leaga o le faavae lena. Ia, a o le taimi nei, ua fia aumai le mea i totonu, a ua le iloa po o ai e aumaia. Aua foi nei, i sau au ia, po o le a sou finagalo foi lele, o lau au lena fesili. Pe a aumai ai la lau tali, pe a omai nei la e aumai ma le 10% lea ina ia faamalieina ai le faavae lea e tautala mai a. Ia, a o lea foi ua uma ona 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 i ai le le ona ona i ai le a foi, le a le igoa o le mea foi lea, faalava le amoa i le mea lea na aumai e le e le e le Faamasino a Faamasinoga, Tulafono o le Faamasinoga, se i uma ia Ia, ia, ia. O le a la le, se i uma faamasinoga laiti faatoa fai lea o le 10%. O le a la le mea o le a, o le a sou finagalo, o le a la lea ituaiga mea? Me tau ae savali i luma koko uku e sau koe koko. Tulou a le faafofoga o le malu o le atunuu a. Pe ke la ku luma e koko uku sau kua koko uku. O le mea ia ua i ai a. Lea ua uma ona fai le faaiuga a le Faamasinoga, e tatau ona savavali ai. O le fesili, o ai la e tatau ona savavali ai? A, savavali ai le vaega lea ua tumalo. A, ia a faapea nei la e fai le mea lea ae le savavali ai, a, ia o lea ua tatou iloa le tali. A, ou te le fai atu la se tali i le taimi se i faatauto, a, a o lea ua tatou iloa le tali. A le savavali ai, a, aua ne i latou mafaufau faapea e tuuaia le Afioga i le Taitai Sili o le a alu. Leai. La ua malamalama le atunuu. O ai e tuuaia i le mea nei? A, a faapea latou te iloa o le mea sao, e tatau ona o fai faamasinoga. A, ia, tatou uia le mea lea ua i ai. Koe kipi ese ia le siusiu. E le kipi ese e fai mai ai, la matou faatalitali e faaauau pea le mea ua i ai. O le taimi nei ai ua, ua le mafai ona faatalitali. A, e mea lea e fai atu, E, e, e mamao lava le polokiki a le Afioga i le Taitai Sili. Ah, o le a le mea la tuuaia ai fua Tuilaepa i nei mea? Ah. Pei la e manaia foi la le finagalo o Entralii lea, ah, fai mai. E aumai loa i totonu le 10% o le 10% o le faamaoniga loa lea, a faamaonia loa lea le sese o le Malo mai le 2021, faamaonia ai loa i ina e le i contempt of court papa ma Lealailepule. Ia, na la. Na tonu lava lea ou te fai atu ai Ainuu, o le laau lava na fafau, ia na la tatou vaai ai i le taimi lenei, e o le a la le mea e tatau ona fai? Talofa e Toleafoa i si o tatou Malo. Ia, tau ia ina ia agalelei le Atua i le tatou Malo o Samoa. Talitonu foi po o le a lava le a le tulaga ua i ai Toleafoa, ae a malosi lava le tatalo ma tuuina atu, siitia atu le tatou Malo o Samoa ina ia i ai pulega lelei, ia, e tali faaaliali lava le Atua i le tatou manaoga. Ia, o le tatou Malo tatou te faamemelo i ai, tatou Malo tatou te faapelepele i ai. Na tele le tatou le tatou feeseeseai ma le la foi vaega i le 2021 seia oo mai i lenei tausaga, ona o le tatou Malo lava. Ua tatou mau tatou, ua soli e le vaega le la le Faavae, ua malepe le Faavae, toe soli Tulafono. Ia ae la foi omai lava le vaega le la ma le latou foi ia lagona, lea la ua lua ai o tatou lagona ua tatou fetineiai, o le a la le mea lea ua tupu ai? E sao lelei lava le tatou finauga lea na tatou finau ai, sao ma le faamaoni, tatou lagolago i le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le mau na aumai ma le HRPP ma le mau na aumai, ua talepe e le vaega lea le Faavae o Samoa na faavae mai ai lo tatou atunuu faapelepele mai le 1962. Ia, lea foi la ua oo mai lenei taimi, ia lea ua taumafai ina ia toe faamaopoopo le Faavae lea ua ua na malepe mai le 2021. Ia, talosia ia Toleafoa, o le a sou finagalo? Matalia oe Ainuu. O le mea lea e lausilafia ai le Afioga i le Taitai Sili Doctor Tuilaepa, o le savali i lalo o le Tulafono ma savali i le Faavae. O lea la ua matau atu nei, e usu le fono i le aso 16, le aso Lua o le vaiaso lea. Taeao le aso 15. E usu la le fono, lea la ua iloa e tatou ua uma ona taoto aulape o le Faamasinoga, seiloga e uma ia faiga palota laiti, ia ona maua mai lea o le faatoa mafai lea ona activate le a le 10%, ia po o le nofoa tamaitai ua leaga le. O le mea la la ua tupu nei, o lea ua ua tapena le HRPP e o le faataotoga. Lea la ua vaai nei i, o le a la se vaai a le Faamasinoga le amiotonu? Aua o ia e tatau ona taofia le faataotoga lea e fai. Aisea? O ia na faia le Tulafono, o ia foi e tatau ona aumai se laveai. Malilie outou, Tulafono lea savavali ai tatou. Aisea? Leaga o lea ua sauni Tuilaepa ma le HRPP e faaaoga le malelega a le Ao o le Malo. Matalia le iuga lea na sau mai, e faalagolago i le malelega a le Ao o le Malo. Ua aveesea. A na fai la ua aveesea le malelega a le Ao o le Malo, ou te talitonu e savali le Afioga i le Taitai Sili i o i le Faamasinoga e tau i ai. Aua ua leai se malelega. Lea la na fai e le vaega la, o le fesili la, o ai na aveesea le malelega a le Ao o le Malo? Na sau le malelega fai mai toe foi e fai le palota. Ae toe sau le malelega fai mai ua toe aveese. O ai na aveesea? O le Faamasinoga po o le Vaega Faaupufai lea na aveesea? E le iloa la e tatou. Lea la la ua maua i i. O ai la aveesea le malelega lea? Maua le kulimaga. Ua maua le kulimaga. O le fesili la i luga. O lea ua sau le malelega, e le i alu Tuilaepa i le Faamasinoga. Usitai i le malelega. Malele loa le Ao o le Malo, o le atunuu lena, omai loa e fai le Malo. La ua malele le Ao o le Malo. A o lea ua feteenai le, le, le finale le malelega a le Ao o le Malo ma le Tulafono ua uma ona fai. O le fesili tele la ia tatou, o ai la e alu e fai le mea lea? Ia, na ou afio mai le Afioga i le Taitai Sili, malele le Ao o le Malo, tatou o i le faakaukoga, o le usitai tauga o le mea lena. O le fesili foi la, o ai la na aveesea le malelega? Lea la ua sau nei le Faamasinoga i le taimi lenei, O ai la e tatau ona taofia le faatotoga lea? Ia, o lea na faia le Tulafono o ia na, e nu. Malie la. O lea la ua tatou vaai nei, o lea ua fetaui paoa ia e lua, a, o le Faamasinoga ma Le Ao o le Malo. I tonu lava lea e mafua ai na faaeteete le Afioga i le Taitai Sili, ia tatou savavali i le Faavae. O le mea la lea tatou uma ia e fiafia finale, faalogologo lelei mai i le faamatalaga a Toleafoa lea e fai atu. O mea ia e aoga ai tatou e omai e fetuunai mea nei. Aua o le mea nei e aoga mo le isi tupulaga. Lea la ua vaai nei i, afai e faataunuu le i le tulaga lenei ae le aumaia le 10% pe le aumaia le nofoa alii ma le manu i totonu, o le falega fesili lena tatou te talanoa i le isi vaiaso. O fea la le Tulafono e savavali ai le atunuu? Malie la. E tatou te savavali i le Tulafono ua uma ona fai e le Faamasino Sili, pe tatou te savavali i le Tulafono o le Faavae, pe tatou te savavali i le malelega a le Malo. O ai la e tatau ona talia le fesili lena? O le Faamasinoga. Lona uiga, o i la Ainuu, afai o le Faamasinoga na faia le faaiuga lea se i uma, o le Faamasinoga foi e aumaia le order a, i le finale i ai, ua uma ona fai aulape. A, ia, o le mea la lea lea e te vaai nei, aua o la e faalogo mai i tatou talanoaga Ainuu, ia, a ua le alu atu foi se isi e musumusu ai, a o la e faalogo mai i le mea lea, a, ia, Faitalia la po o ai lea o le a solitulafono i i Ainuu. Ou te le fai atu o ai e solitulafono i i, a, a ou te fai atu o le tatiaga lena e i ai. O mea foi nei Ainuu, o mea ia ua uma ona tutupu. A, e leai la sou tala e fai i le faatautoga lea e fai nei, ae afai e toe tupu mai, tele lava le fesili o le a toe sau foi. A, lona uiga, e uma le faatautoga i le aso Lua, ae toe talanoa foi tatou i le aso Lulu. Leaga o le mea ua tupu. A, ia, ou te iloa e aoga foi le tatou faasoa, Atonu e musumusu foi se agaga i ai, sole, se vaai le tatou mea po o sao ea le a. Manaia le finagalo o Faavae o Saotoga. I. O faaiuga o le a faia e le Faamasinoga i le taimi nei mo le faamautuina o le Malo fou e faamaonia ai le sao po o le pio o le faaiuga o le 2021. Ia, vaai, a. Ia. E fiu lava e toe tau mimilo le mea lea Toleafoa, ia, leaga o lea ua uma ona tino, a, o lea ua uma ona, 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 ona gaioi, a. Pe tau afio la le Afioga i le Taitai Sili e ave i le Faamasinoga, po o le le alu e ave i le Faamasinoga, a o le mea lea ua uma ona tupu, lea na savavali mai ai i le 2021 seia oo mai ina malepe Toleafoa i le 2025. Afai le uiga le faamatalaga i luga, o lea ua uma ona fai Tulafono o le Faamasinoga. O lea la ua vaavaai atu le atunuu, pe faatauaina le faaiuga ua uma ona fai e Satiu, pe fai le mea lea ua fai mai ai le malelega a le Ao o le Malo. A, lona uiga la, sa le tatau ona tupu le mea lea na tupu i le 2021. Sa le tatau ona tupu. Na sau loa le malelega a le Ao o le Malo, o loa e fai le palota. Le a la le mea ua le mafai ai ona aveese le malelega a le Ao o le Malo? Ia, o le mea lena le misitelio lilo lena Ainuu. Aua afai ae susu le Afioga i le Taitai Sili i le Faamasinoga i le mea lea, a, ona maua loa lea o le avanoa o le Faamasinoga, a, i le malelega a le Ao o le Malo e i ai le mea lea ua tupu. A, a o le faalavelave la, o la e savali le Afioga i le Taitai Sili ua malele le Ao o le Malo. A, o ai la e faasaoa le mea lea? Aua e le alu le Afioga i le Taitai Sili e faasao, e savali i luga o le Faavae. O lea la ua tupu mai lenei mea lea ua malele le Ao Mamalu o le Malo, ia ua savali. O ai la e manao e faasao le mea lea? A o ai e tatau ona faasaoa? A, ia o le tatou Malo ma le, a, afai la latou te faasaoa, ia, e tele foi le faafitauli o Te lea silafia mataupu oe lenei. Toleafoa i lou au ia manatu na o au lava ia. Pei o le mea lea sa tatau ona faasao e Fiame. A, aua o ia lea e Palemia tausi mai i le taimi lenei. Ia, a o le faalavelave la Toleafoa, i lau au ia iloa ua le mafai ai ona faasao. Leaga o latou ia na o na o i le faamasinoga Toleafoa. A. E tele lava tagata e faagaulemalie, a. I le tele o polokalame e talanoa ai mataupu foi nei, a. Ia, e oo mataupu lava ia, ae a talanoa loa mataupu ogaoga faapenei, o i e saili ai le tofa ma le faautautaga. Malie lava. Leaga o i e savavali ai tagata i le faavae. O mataupu nei, e faalagolago uma lava finauga i le faavae. E ese le manaia o le mea lea e talanoa ai taua i le taimi lenei. Ona o lea o le a fai le faatautoga a le Faigamalo i le Susuga ia Laauli ma latou. O le a fai le faatautoga lea, a lea ua taatia mai le mea sa fai e Faamasino i le palota talu ai. 2021. 2021. Lea ua malele le Ao o le Malo. Tuu mai la i le Afioga i le Taitai Sili, o lea e usitaia le malelega. Lea e usitai. O fea la o fai ai le malosiaga lea na fai e le Faamasino Sili e aveese le malelega lea? I le 2021. Ioe. O fea la ua fai ai? Na la ua tilotilo mai, tilotilo atu, tau loa ona vaai i le Ao o le Malo, le malelega lea. Tilotilo atu i le Tulafono na ia faia. Tilotilo atu i le Vaega Faaupufai lea la ua tauto. Tilotilo atu i le Itu Agai. E fa mea lea e tilotilo i le taimi lenei. O le fesili la, o ai e faasaoa le mea lea? E faasao e le tagata na faia. Lona uiga, ua toe foi lava le fesili i le na faia. A faia e le Faamasino Sili ma le Faamasinoga na faia le faaiuga lea, o ia foi e tausia le Tulafono. Lona uiga, o ia e aumaia lana malelega e taofi ai le faatautoga lea e fai. Aisea? Leaga o ia na faia. Lona uiga a fai ae tupu le faatautoga lea, o ai e tuuaia? O le aoga ea lena o le faamasinoga e faia. A, matalia o le, o le Palemene a tatou ai nuu, o le, o le Maota Fono e fai ai Tulafono. A o ai e tausia Tulafono? A, ia, e tausi e le Faamasino. A, o latou latou te faaliliua ma tausi. Lona uiga la, o latou e puipuia le Tulafono. Ua ese la fai, ua ese le ala mai mai le Tulafono, ifo latou fai le Tulafono ia lelei ma atoatoa, le ala ua lelei ma atoatoa, la ma ua le puipui le Tulafono. Lona uiga, o le a fai lava e le vaega le mea lea, a o le a mea na fai ai fua le, a, le a mea na fai ai fua lea Tulafono o lea la ua lavelavea ai le mataupu? Aua ou te le fefe e faamatala i le atunuu, a, a tupu le faamoemoe lea le a tupu i le aso 16, a, lona uiga i nuu, o le a tele le fesili o le atunuu pe a uma, a, aua e le mafai ona ou tautala leaga lea e le i tupu. E le i tupu. Ae mafai ona ou tautala e faamanatu atu le Tulafono ua i ai. O le Tulafono la lea ua taatia mai, o lea e faafofoga mai le mamalu o le atunuu, atonu foi lea, o le Tulafono lea i le taimi nei, seiloga e uma petition ia po o le po o le faamasinoga talosaga, aua e leai ni apili. Seiloga e uma faamasinoga ia palota laiti lea lea fai latou faigasu, faatoa maua loa lea o le tamaitai 10%, ia faatoa atoa loa le saofaiga i totonu o le Palemene. Afai la e fai le tulaga lea e fai faatautoga, ia, atonu ai na se faatautoga ai nuu, ae a faapea e fai le faatautoga ae usu le fono, ia ua i ai la le mea e tua leaga la. Mea la lea lea ou te fai atu ai lau faamatalaga, o lea i nai aso. O le fesili la o ai lea na fai mai ia te au, o le tali la o lau fesili ai nuu, o lea na faia le Tulafono, e tatau ona puipui lana Tulafono na fai. A fai le Tulafono lea na fai e le Afioga i le Faamasino Sili ma latou, tatau ona puipui i le Tulafono. O le a le uiga puipui i le Tulafono? Tatau ona faamanatu i le vaega lea, tatou savavali pea i le mea ua i ai. E le faapea se lafo liviga le fai ana Tulafono toe sau toe sui le Tulafono la e matamata le atunuu. O i la lea e faatali ai tatou. Mataulia la le mea lea sa tupu talu ai, na fai le malelega a le Ao o le Malo. Sa matua o uma tagata se tapena le palota. Ae e le i leva ona va nai aso, ae toe sau le malelega, ae sau le iuga a le faamasinoga fai mai, e faalagolago le malelega ua aveesea. O le fesili ainu, o ai na aveesea le malelega a le Ao o le Malo? A. La la na aveese le, le malelega a le Ao o le Malo, ia saofaga ai le Tulafono lea le, le Faamasinoga lea ua i nei. Aua ana faapea e i ai pea le malelega a le Ao o le Malo, manu e leai se mea e tupu. E o lava e fai faiga palota. E leai se vevesi, e leai se malepe i le faavae. A o le faalavelave la, ua aveesea le malelega a le Ao o le Malo. Lea la ua toe tupu nei, o ai lea la e faamoemoe e aveesea le afina le malelega a le Ao o le Malo? Ia, aisea vagana se tagata solitulafono na alu e fai. Ia, e le aveesea e le Afioga i le Taitai Sili leaga e le soli, e le solitulafono le Afioga i le, a, o le Tulafono lava le Tulafono. Ia, Lea ua toe faamanatu mai e Andrew Lii le saunoaga a le Afioga ia le Taitai Sili, a, Papasitui mai le 2021, e le mafai ona maua se filemu ona ua malepe le Faavae. A le faasao le Faavae, e alu solomuli ai lava faapea Samoa. Lea, lona uiga la, o tatou lava lea e alu solomuli tole. I le taimi nei ai, ou te le tau e alu solomuli. E alu sapasapa i le taimi lenei. Aua ana solomuli, ua leva ona malamalama ua solomuli si tatou mea. A faipule ae Nancy Asiata faapea lona finagalo, e i ai se mea tele o le a tupu i le lumanai i le faigamalo fou. lea na faaali tino mai, mai e le Atua i mea sesē, i mea sesē na maua i le palota, silasila fofoga o le Atua, e le o savavali ma faia le amiotonu. Ia manaia le finagalo lea aumai ia alofa Pato a. Ae sao a o le fili o le tama o le maua. Manuia le polokalame i lua afioga. Ia, mea na tau o komiti. Ah, Malie lava. O le fili o le tama o maua. O te talitonu ai nu, o lea ua malamalama le mataupu. Ah, e ese le manaia o le mataupu lea ua i nei. Ah, ua inkalesi lava tagata. Ah, mataulia e malosi lava le agaga o le Atua. Ua inkalesi ia tagata, pe toe faaauau le mea lea na tupu i le 2001. Ah, lea la ua tatou vaavaai i le taimi nei mo le malamalamaaga o le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O le aso 16, malele le Ao o le Malo, o le a fai ai le faatautoga a le FAST. Ah, ia ma faatauto atu aemaise vaega ia. Lea la ua taatia. A o lea e i ai le, le, le iuga o le faamasinoga lea na fai, ah, i le mea lava lea e tasi, seiloga e uma ia faiga palota laitiiti, faatoa aumai loa le nofoa lea a alii ma le manu. Ah. Afai la e le aumaia le nofoa lea a alii ma le manu, ah, ia, la ua iloa le tali o le mea, ah, ua e malamalama i le tali lea e i ai. O le faamasinoga foi la, na te toe faasaoa. O le fesili la, o le a la le mea ua le faia e le faamasinoga le mea lea? Ia, misiteria lilo lena. Ah, ua e le faia e le Afioga i le Taitai Sili leaga lea ua malele le Ao o le Malo. Lona uiga la, o ai na aveesea le malelega a le Ao o le Malo i le palota talu ai? Ia, tatau la ona maua e le ipo e tonu lava na aveesea le malelega a le Ao o le Malo. Ae aisea foi ua le mafai ai ona aveese le malelega a le Ao o le Malo i le taimi lenei? Ah, ua fai tala faataitai. Afai ae alu nei le Afioga i le Taitai Sili Doctor Tuilaepa e faamanatu le mea lea ua tupu, a, ia na tuuai foi le atunuu fai mea leaga le toeaina alii e, a, leaga le toeaina alii e, a, e ua savali ai si toeaina, a, e olo lava le fua ae savali, a, ia, o ai la la tuuai? Ma o lea ua matalia sa mafaufau uma lava o le HRPP ma Tuilaepa e tatau ona o e tau le mea lea, o le mea lea ua tupu. A o le a le mea lea ua tupu? O ai la e tatau ona alu e tau? A, ia, tatou faatalitali po o ai se tagata e, a, ae a leai la se isi e taua le mea lea pe faamanatu i le Faamasino Sili, o ai la e tatau ona faia le tulaga lea? O le tali atu a le Foa, o le Faamasino Sili na faia le faaiuga, o le Faamasino Sili foi e tatau ona taua le FAST, se i toe tagai i le mea lea ua i ai tatou. A, e fai ai le fua. A, afai pe tou te manao e sui le mea na, na toe aumai lea ia te au. A, e toe avatu ai foi se isi auala e, a, a o le taimi nei, o le taimi nei, lona uiga taeao le Aso Gafua, o le Aso Lua, ae afai ae tupu le mea lea, ma malima atu le Afoa. Tulafono a Tulafono ai nuu. E le faapea e te faia le Tulafono e nofo lea o oe ma toe soli le Tulafono na e faia. Malie lava. O le mea tonu lava lena e i ai, o le mea foi lena ou te le taitai au ou fefe e faamatala le mea lea, ia malamalama le atunuu. E manaia lava le tatou malamalama. O le tele o nai tagata ia finale gaugau lava i le FAST, e manaia tou naunauga, ae vaai, e sili atu le mea sao. Ioe, e leai se isi e le alofa i le tatou atunuu. Ae alofa i le tatou atunuu, uma Fai le mea sao. Fai le mea sao. O le a le mea sao? Fai faamasinoga. Leai ni ifoga e toe faia. Afai ana solia Tulafono, laolao lelei le talu e, ua ou solia le Tulafono. Ia, ou te iloa e whina le matua tele lava o le faaletonu ai nuu i le mea lea ou te vaai atu i ai. Ia, o le faagata i tautala Toleafoa, a mea sili lou malamalama le mataupu lea. O le fesili muamua lea ou te fai i le Afioga i le Taitai Sili pe a afio mai, a. Ia, po o le a sona lagona i mea ia, a. Ia, ou te talitonu e te le iloa po o le a le tali a le toeaina, e le mafai ona ou fai atua le tali a le Afioga i le Taitai Sili. A o le taua lena o taitai totoa pei o Tuilaepa. Aua ana fai atu, ana faapea e le i ai le Afioga i le Taitai Sili i tulaga nei, ua leva ona faapea tatou, ua leva ona alu tatou i lalo. Tou te le maua se taitai lofa ia Samoa, toa lona loto, le taitai vaai ia te ia, ae vaai i le mea sao. Ia lea ua prove e Tuilaepa lona, lona leadership. Ia lea ua tatou vaai i le sesega, 23 tausaga o Palemia le Afioga i le Taitai Sili. Ae a le taimi na Palemia mai le Tamaitai Palemia ia Fiame, a, e le i atoa lana 5 tausaga. E faigata le galuega. Lea foi e taumatemate le atunuu i le tulai mai o le Susuga ia Laauli. Ia, e le faapea, e se isi faapea o le Susuga ia Laauli lea ua manumalo i le palota. Ia, a lea foi e loma faamasinoga, e faamaonia ai pe na malo sao. pe na malo ni auala foi na le le talafeagai ma le Tulafono. O le mea la lena e le fai atu ai, aua le ita tatou, manaia le tatou faasoa fetufaai, manaia ai le tatou atunuu. Ia pei o le tala lena i nuu ma le faaaloalo lava e tusa ai foi ma lau fesili. Manaia finagalo o le matou vasega lea, lea fai mai i, Samoa tulai fai mai, sao lelei lava kia ua solomuli, ua alu tatou solomuli. Ia, Malo, manaia lena. Talitonu Toleafoa, ia o le a ta le viiga lea o le Atua, ia e salani ai foi lenei taimi o le tatou faatalatalanoaga, ia ma tau faatalia ai foi le Afioga i le Taitai Sili, ia ua ave uma lava le tatou faamoemoega, ia nai a tatou sui usufono, le Afioga foi i le Taitai Sili aemaise foi le hero o le tatou polokalame, ia aua foi ia mea o lo o tutupu, ia ma talosia ai foi le faiga palota, le faiga faatautoga o lo o lumanai, ia po o le a le mea o le a tupu ai. Pe se lea e momoli atu ai alofaaga i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi. Toe 15 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini i Ausetalia, a o faata, a le viiga o le Atua sa tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Canterbury, pei ona outou silasila mai ai, ia, i lalo o le taitaiga i le Susuga ia Reverend Iakopo Leleimalefanga faapea foi le faletua, ia aemaise le maualuga o le aufaipese EFKS mai Canterbury, ia o lea ou te vaavaai atu ai i le ata o le ta faletua ia Leata, a, le pito mai ai i luma le faletua ia Leata, ia faamalo, malo le, le galulue, malo foi le faamalolosi i le galuega a le Atua e pei ona galulue ai i so o se fata tapuai. Fai mai le finagalo o Sa Samoa Toleafoa. Ua musu le foi le Faamasinoga e taofi le faatautoga auā e prove ai o la agasao le malelega e toe foi e toe foi e toe fai le faiga palota Toleafoa. E manaia lava le le tele o finagalo a a le matou au tusitusi lea e e tusitusi. O le saunoaga a Sarah Ieremia, ua leai se mea o toe amiotonu ma faamaoni i le taimi lenei, ua alu solomuli si o tatou Malo. Ia, o Sam Sela Mulitalo, e le uma foi le 5 tausaga a le FAST, ona na e le o faatauto e lakou faigamalo i le Maota Fono o Samoa. E tele lava foi ia ia faatau ia komeni a Sarah Ieremia e uma le 3 tausaga ma le 10 masina ae 3 masina i toe mavekeveke malepelepe ai foi se tatou mea. O le manaia, ia, mo le silafia e le mamalu o si tatou atunuu, ona o lea e tuufesilisili ua. Onosai mai Niu. Ia, e i ai le susuga ia Francis lea e sau i lana komeni, fai mai, the show must go on. O le mea lea ou te fai atu i lau susuga Francis, ia o manatu lava na lea e i ai le toatele foi lele o outou ia le fasa. O le mea lea e talanoa ai matou, tatou talanoa pe tatou te fetufaai i le faavae. E le faapea la e mai ngā excuses faapea mai ai e tatau ona alu le Malo. Leai, a faasao lava le faavae, e tapena e le Atua le manuia o le atunuu. Malie la. Leaga o le faavae o Samoa, la e faavae i le Atua. Faavae i mea moni, faavae i mea sao ma le amiotonu. E te le aumaia la ni faaupuga faapena, a, e tau mai ai, o oe foi le isi tagata soli faavae lea i inei. Ae po o a show, a fai atu faatautoga. Mea la lea, whina le lau susuga, ia na alu loa oe i le vaaloa. E le moomia e matou ni tagata mai e faaali mai le fia poto, ia ae le tausisi i luga o le mea lea e finau ai tatou. Tatou finau lelei mulimuli le Tulafono a le atunuu uma na fai. Ia, mo le silafia e le mamalu o so tatou atunuu, ia o le faatautoga lea e fai nei, o la e fai tuanai matou i le fale taalo. Ia, ona o le tatou fale fono, mo le silafia, o lo o, o lo o, o lo o, o lo o faia galuega i le taimi nei. Ia, pe a ma le 3 masina pe 4 masina o galuega faaleleia la e fai i totonu o le tatou fale fono i le taimi nei. E le i ai se E le isi mea lea se i tali atu ai Nu'u faamolemole. Ia, o le isi tinā lea ia Vineta Mosi'ula, fai mai, o le Malo a tatou, o ai lava le Malo e tulai mai, o tatou ngā. Ia, mo oe tinā, faalogologo mai oe, matou te le fia fai Malo se faigamalo matou te iloa e soliga le Tulafono pe na te soliga le Faavae. Faavae o le atunuu. Ia, malie ia lou loto, e alu foi o ia i le vaaloa. O le mea tonu lava lea lea na tatou vevesi ai i le tausaga 2021, ona o lea finau atu lava le itu lenei, e ua soli faavae, soli tulafono le mea ua tulai mai i le faiga palota 2021. A la lea ua mautinoa mai le taimi nei, ia lea foi la ua le toe alu le mea na aumai e le, e le, e le, e le, e le Faamasino. Lea ua tatou faatalia pea po o le a le tulaga e oo i ai le Faamasinoga a i le faatautoga i le Aso Lua. A oo le faatautoga i le Aso Lua, Ia, ona fai foi lea o tatou manatu, leaga o le tatou Malo, e le o se Malo na o le FAST, e le se Malo na o Samoa potopoto, e le se Malo na o le HRPP, o le Malo o Samoa atoa. E i ai lau aiatatau, oe le tagata Samoa na e fanau i Samoa, sitiseni Samoa, e te tautala ai, e te fai ai sou lagona, fai ai ni ou manatu e uiga i faigamalo. Ia, o le lau susuga Michael Fuiava, ia, e le o avanoa mai le Taitai Sili i le taimi nei. Mm. Taimi nei la e fai le latou tamai fono le latou Vaega Faaupufai, e maea loa ona vili mai. Ae faalogo mai la lau susuga Michael e te le fia faalogologo, Ia, malolo foi ma oe ia. Ave le vaaloa. Aua e te feina le i ai, e faaaloalo lelei le tatou polokalame. O lea a maua le avanoa e faamatala ai mea nei lau susuga Mike, ia, o au ou te fiafia ia oe aua e leva foi ona i totonu o le tatou vasega. Ae a fia poto loa se isi ma fai ma se tulaga faapena, Ave ai i o le fale kuikua. Alu foi oe e malolo i lau susuga Michael Fuaiava, malie lou finagalo. E le taliaina e Toleafoa ni tagata fia popoto. O le tatou polokalame e fai lava i luga o le auala ia faalogologo le tama ma tina i le mea lea e tupu. E tusa pea o oe o le Maota o Samoa viiga le Atua, ae e te sau loa luna polokalame lea e te le faaaloalo i le faiga o le tatou polokalame, e te alu lava i le vaeloa. Ia fa soifua E foi a tatala mai tou tofa, ona o tago lea lau, lau i luga a kou komeni, o le tou tofa na ua tatala mai tusitusi, ona ou faaleoina lea i lou, i lou siufofoga. Siufofoga o lau Afioga, ia tou tofa lea e tatala mai luga o le tatou upega tafailagi. Ia, ae a faapena tatou, ia, o le mea lena e oo ia tatou. Ia, o le o le uiga o le faamatalaga, leaga ou te vaai pea i le susuga ia Mike, e i ai lava i polokalame i mea uma. Ae le faapea e faapena le faiga e Toleafoa o le polokalame. E, e, e te iloa lelei, ua uma ona avatu le faasilasilaga, E o la e le o avanoa mai le Afioga i le Taitai Sili i le taimi lenei. E tele mea e te faalogologo fua e koe sau foi e fia poto. Ia pau lena le mea e maua. E le taitai taliaina e Toleafoa ni uiga faapena. Ona la ua e vaveavea ia Michael Fuiava, ia a o lea e lipotia mai o Michael Fuiava e maua i le mental illness. Leai, ou te le leaga e masani lava na auai mai le susuga ia Mike i le polokalame. A o le mea lea e taumafai ia malamalama le au tusitusi, a, e ese lava polokalame foi lea e te alu e te laulauavavale leaga o la e manao ia tele latou viewer. O le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e moomia le aufaitofa. Ae faalogo atu la oe e te le lava onosai, e te le, ia, lea ua fai atu le tala a Toleafoa, e le maimau le taimi o Toleafoa. E tusa lava pe te toaga e te faalogologo ia Toleafoa, e te maua loa le agaga faapena i lou le faaaloalo. Ia, o le mea lena e feagai ma oe. Ia, faamalo atu lava i le tatou au tusitusi ia ma le au komeni mai. Ia, a o le faamatalaga lena ua mafua ai ona fai le faatautoga i le fale taalo i Ia, e la alu foi le susuga ia Levaula Vaea, na e sao si tina ae paga ua e talanoa mai i le mea na i lou loto. Ia, e manaia foi le finagalo o whina lea a Levaula, Levaula, e alu foi oe i le vaaloa. Taimi nei i Nuu, e i ai le tagata foi lea i, la e taua ia te au le tala o le faamasino na fai mai ia te au. Ae faalogo atu e te le fiafia, vaai se isi mea e te alu i ai. Ia, Levaula, tofa soifua. Ua faalavelave tele le tou vasega o lo o tau faamalamalama atu le Ou te mamalu o manao le lava e atunuu. oo ma le lapisi tele o tagata e aumai e le faaaloalo. Ou te taua e le faaaloalo. Leaga o la e faitau nai tagata matutua. E leai e i ai le latou agaga foi lea faapea mai, ia, o le polokalame e tatau ona avatu o lo o aiatatau, e leai faamolemole. O le, o le mea lea e i ai nei, ia tatou o, ia ave le tatou mau. Mea la lea, ia, fa soifua. Saunoa ai Nuu. Ia, ua tau galo foi le saunoaga a Nuu le tele. E leai, o lea e tau faamalamalama atu i le tatou au faafogafoga le mafuaaga ua fai ai le faatautoga i o i le fale taalo i Tuanaimato, ia ona o lea o lo o faaleleia le tatou falefono i Tiafau, ia, mo le 3 i le 4 masina. Tulaga lena, ia, te talitonu foi, ia, ana lava onosaia foi sia vaega ma faatalitali se i uma le, ia, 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 ia mea ia o faamasinoga ia e fai, ia le iloa pe uma ifo lava faamasinoga ae ua uma foi ona lipea ma le falefono ma faatauto lelei ai latou i totonu Toleafoa. Ia, tasi lena vaega mo le, mo le silafia foi e le mamalu o le atunuu. Ia, ona o tulaga na lea e matauina pei lava o la e le i uma ona fai le tatou, e i ai se galuega e fai i totonu. Ia, e le aiaina e tatou polokalame lena tulaga. O le isi tulaga lea e i ai le manatu lea e faapea mai, ia, a faataunuu mea nei faapea e toe pauu uma sui o le o le HRPP, ia, o le tala sao lava ia ma le faamaoni. E fina le tatou onosai, ia, aua o le mea lea na tupu talu ai, e toe tupu foi. Lea foi ua i ai ia fuafuaga foi le HRPP, leaga o le HRPP e tumau i le mea sao ma le mea amiotonu. A foi le tala lena lea na fai atu Toleafoa, o le fai o le gaioiga e fai ni mea sao. O le a le mea sao? O le ave loa i Tulafono pe afai na, na, na maua molimau sa fai le tufagatupe. A avatu loa foi i le Tulafono e aumai lava, e le faamalieina lava le finagalo o molimau na avatu e fai le tufagatupe, ia tuu loa i le Atua. Tuu loa i le Atua e pei foi o le 2021. O lea foi na avatu ia tatou molimau faapea e, lea na amata mai lava le afioga i, i le polofesa ia, ia Doctor Afualo. Lea na avatu maua molimau ae le faaaogaina. Le a le mea na fai mai ai Doctor Afualo? Let go and let God. I le a la le mea na tupu? A lea ua outou silasila uma lava le mataga lea na fai e le faipule lea mai le itumalo lea. Faapena foi la le mea lenei. O le mea moni ma le faamaoni, ave i le Faamasinoga Tufagatupe aua o lea ua i ai faamaumauga. A avatu foi e le faamalieina ai lava le HRPP, ia tuu loa i luma o le Atua. Lea ua uma ona fai le galuega a le HRPP o le ave i le Faamasinoga e aumai ai le mea moni, a o le a lava le tali e aumai e le faamalieina, ia tuu loa i luma o le Atua, a la ua uma ona fai le galuega. O le mea lea, aua tatou te, outou ia ia e ofo mumu, taaalo lelei, taaalo lelei. Ia o le a le mea tou te saga finau vale mai ai, na o le mataga i luga o le isi mataga. Taaalo lelei. I le susuga ia Fagalilo a Tapuala, ia, ua alu foi oe i le vaaloa. Ia, o le manatu o outou fai, te tou te faapea mai i outou mafaufauga faapea, vaai outou, e malosi ai le Tulafono. O le mea lena ou te ata ai tele ai nuu. E faapea tagata nei, i a latou mafaufauga foi ai nuu, ai a latou maua le paoa na latou mai lea, e leai. E faamolemole e le faapena le faiga o le mea. E le gata e tau mai ai o mea tou te faufaua, mea la lea, ia, ua alu foi oe i le valoa, tofa soifua i lau, lau afioga. Lau mafaufau foi le ainuu, te manao lava ia malamalama pea le mamalu o le atunuu. O le polokalame lenei, o le polokalame e fetuunai ai. Malie la. E le omai la e faasese ia le tatou polokalame, la lava e sao. La e avanoa polokalame e o e faamatala ai latou mea ia e faagaulemalie ai. Ioe. A mai latou polokalame o le Maota Samoa Viiga o le Atua, faalogologo lelei, maua ai sau mea aoga, ia ona e alu lea e te finau le amiotonu. Matou te le avatua ni mea pepelo ma ni mea leaga i luga o le polokalame lenei. Malie la. O upu ia tou te faapea mai foi ona o ainuu faapea e, leai, a, a tatou o i le faamasinoga, e avatu uma lava komeni ia na tou aumai, Ioe. faaali i luma o le faamasinoga. Ia, o upu ia na tou lalafo mai, o upu na lea toe lafo atu e ainuu ia te outou. E faapea la outou ia ai e tou te mai e faaola taua le atunuu faapea mai o ainuu lea e i ai. Leai, e le valea foi nei fanau. Leai ma se Malamalama foi le palavale Tulafono. ainuu. Le taimi lava e tatou te o i le Tulafono, e faamaumau uma lava tou komeni nei, e ave foi i le Tulafono. Pau lava le mea e toe lelei o le polokalame a fena lea le Maota Samoa Viiga o le Atua, e le, ou te le laua atu tou polokalame leaga e mataga mo nai o tou matua ma tagata e faalogo mai. O lea matou te savalia le auala o le filemu. Aua la ne i faapea oe e te sau ma ni ou komeni vina le faaletonu, na e nofo loa le ma faapea, vaai ai i le fale koguga o le tina lele e faamatala mai. E leai. Samoa, e faamaumau uma lava ona tape loa la ia lea. A oo mai la i le taimi o le faamasinoga, ia, ona avatu loa lea i luma, o tala ia na tautala mai oe, ni tala e le tatau ona e lafoa i luga o polokalame. O le mea la lea e i ai nei, e le valea foi nei fanau, e malamalama lelei i le Tulafono. O le mea la lea, ia onosai. O le mea lena e fai atu i ai, na lou sese mai lava, ia alu foi oe i le Tulafono. Ia, e faapena foi toatele lava o le malo o si tatou atunuu. Toatele lava latou sa valaau mai faapea mai, Ainuu, o le a le saoga o le mea lea o lea ua, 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 ua Palemia Laauli, lea o le a Palemia Laauli, a o lea foi o le a, o le a Minisita o Leoleo Laauli. Lona uiga o le a, o soligatulafono uma lava lea e fai e Laauli o le a leai se solitulafono, vaai outou. A ia lea ua saunoa atu le Afioga i le Tapaau Faasisina, aua tou te mafaufau faapena. E leai, leai, leai se mea lilo e mafai ona nāina. O le Tulafono lava ia o le Tulafono. Afai e le, e le faamalieina lou finagalo i leoleo, e te alu sao lava i le Tulafono, e te alu sao lava i le Faamasinoga e ave ai i ina lau mataupu pe afai ua le faamalieina i leoleo. Pe i ai la Laauli i ai i i le Ofisa e Minisita o Leoleo po o le a le tulaga i ai, afai e le faamalieina lau mataupu, e te alu sao lava i le Tulafono i le Faamasinoga e faaulu ai lau tagi i se mea e te le o fiafia i ai. E tatau lava iā tatou uma ona malamalama i mea nei o Tulafono. Pei la o le faataitaiga, lea na o mai nei Iesu le tatou pokalame i a latou, i a latou tuuaiga, a lea na, na tou sao tupe mai ai, alu atu foi ma le ma seleni e ave ai le tatou ia foi faamatalaga. Ia, o le a le mea lea ua i ai? E le mafai. Aisea? Leaga tatou te mulimulitaia lava le Tulafono. O le mea lea ia outou, aua tou te popole. Tusa o le O tofiga lava a Laauli ia i lana ia ia Kapeneta, ia, ma le mea e fia alu i ai ia, ae le avea ma mea o le a suia ai le Tulafono. Tulafono lava ia, e leai se isi e i luga o le Tulafono, e leai foi se isi e i lalo o le Tulafono. E tutusa uma tatou uma i le Tulafono. Toleafoa? Ia, pei o le tulaga lena na i ai foi na le i ai, ua aoga foi le avanoa lea e faamalamalama ai foi. Aua o le, o le mea lea e fai mai isi tagata, pe leai se mea e whina le ta te ita ai, a, leai, ou te le ita, ae faamalamalama pea, a, o le aikia ma le metotia a tagata nei ainuu, e omai e fai nai mea whina e punitia ai le faamatalaga o se mea, a. O lea ua maua le laolao e faamalamalama ai le atunuu. Pe te fiafia pe te le fiafia, la e i ai tagata o la e faalogologo e aoga ai mea ia e faamatala. O le taua o mea ia e faamatala, ia aveseina ai ma taitai finale sao ai ia tatou, aua ne i taitai seseina ai tatou. O le taimi na tulai mai mea nei, o le tele lava o faamatalaga e fai e le media o le FAST, o le tau faaleaga, o le faaleagaga o tamaliiaga o tagata, ia ma le tele o latou mea e fai. Lea la outou vaai nei ai, leai ma se isi o le au media ia le FAST o tu le vae i Samoa. Outou uma ia le FASA e faalogologo mai. Ae loa la e te fia luia le tala a Toleafoa lea, alu la e fai i media ia le FAST, po o le a mea ua tou le o i faatautoga ia e fai. O i e iloa ai le malosi o le Tulafono. Fesili i ai, pe aisea mea ua le mafai ai ona alu le isi pokalame lele e alu i Samoa e alu e auai i le faatautoga lea e fai? O le fesili lena Ainuu. Le a la le mea ua le o ai outou i le mea lea? Ae tou te omai foi na le taumafai faapea mai ai, la la na outou le o, leaga lea ua outou solia le Tulafono. O le a le Tulafono lea ua outou solia? Ua outou faaleaga tamaliiaga o le atunuu. Tagata taitoatasi, e oo lava i alii malu o le Malo, e oo i le Tulafono, lea ua outou solia Tulafono e ala i luga, e sue ai tou tupe i luga o mea nei o faasalalauga. Tuu mai la le Maota o Samoa viiga o le Atua, e alu lava le Maota o Samoa viiga o le Atua i so o se taimi i Samoa. Aua le faaseseina outou i faamatalaga ia a tagata ia faapena, e alu faafia a Toleafoa, e alu lava i Samoa, leaga e le solia e Toleafoa se Tulafono, ma e le o faaleaga foi e Toleafoa se isi. O le faamatalaina o mea ia e tutupu, o le galuega lena a Toleafoa o lo o fai nei, o le faamalamalamaina o mea ia e tutupu. Ae faalogo la e te iloa e sese Toleafoa, ia aua le maimoa fua lou taimi e te sau ai fua i luga o le tatou polokalame. A o le uiga o lau faamatalaga, leaga lea e faaseseina outou i mafaufauga o le vaega lea. Alu la e fesili i tagata nei, a la la mo e le alu ai la oe i Samoa? O lea faatoa foi mai foi Toleafoa na alu i Samoa, ma e toe alu foi Toleafoa i Samoa. Aisea? Leaga o le atunuu o tatou, o le atunuu e savavali i le Tulafono. Malie Le a la le mea ua le o ai le aualii ia? 1, 2, 3, 4, 5. Pau lava lena o le latou galuega lea e fai i le taimi lenei. Faaleaga. Ioe. Ae vaai Faasese outou, le faafofogaaga a le lea ua malu o le tatou atunuu. oo i le taunuuga o mea ia nei. O faamasinoga ia la fai ai tatou, aua ne i mafaufau outou e toe tupu le mea lea na tupu i le 2021. Lea la, lea la fai le faatautoga, ua tupu la le mea lea na tupu i le 2021? E leai. Ua savavali lava i luga e faataunuu aua le alofa ia Samoa. O le a la ua outou mafaufau nei, ua outou fiu e sue se mea e ono tupu ai se mea, e le mafai. Leaga lea ua aoaoina tagata mai iloa le mea e tatau ona fai. O le faatautoga lea la fai i le aso 16, o lea e talanoa ai tatou i le agaga foi lena le ainuu e faatusatusa i le 2021, ua uma ona fai ai aulape o le Tulafono, ua uma ona fai ai le iuga a le Faamasino Sili. O le a le iuga lea na fai e le Faamasino Sili? A maea loa ia tulaga foi lea faiga palota laitiiti, faatoa aumai loa le nofoa alii ma le manu, po o le nofoa lea faapea o le 10% lea na, a, lea foi lea ua toe vaai atu foi nei o alii ma le manu foi la i luga le pasene. Na aumai loa lea le nofoa na i totonu. O le mea lena la e i ai i le taimi lenei. Ae afai e oo le faatautoga lea e fai i le aso 16, ae le aumaia i totonu le nofoa lea a ainuu, a, ia, tasi foi lena vaega o le a talanoa ai tatou i le vaiaso lea. Aisea? E tatou te mulimulitai i iuga ua uma ona fai. Pei o le faamalamalamaga lena i nuu, tou te omai foi lea faapea ua ita Toleafoa. E le o ita Toleafoa, a la e faakeekeke atu lima Toleafoa. E leai lava se isi o ita, na o le faamalamalamaina. A, ia, a o le mea e manaia ai, faaali mai pea lou fia poto ma e alu i le vaaloa ma le faaaloalo. Ia, a ua leai ni o oe manatu, Aua e ke aiā mai fua oe ia i le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua. O lea e faamalamalama ana paaga uma lava, ia aemaise lagolago o le HRPP, ia maua pea le onosai, ia ma tatalo pea e le aunoa. Ma tatou uma lava, outou foi na le fasa, tatalo e le aunoa i le Atua, ia maua e Samoa le faigamalo lea na ta, le Malo lea sa tatou sau ai, o le Malo e fealofani uma ai tagata uma. Ia, talia oe ia. Le isi le mataupu e mea na le masalo lea ua manatua nei ai nuu, le faatau lea na e saunoa ai, lea na, na tatou vaavaai uma atu lava i le faanoanoa o le susuga ia Laauli. Ia, ou te talitonu, E le o le mea lena na mafaufau ai le le susuga ia Laauli e tupu mai totonu o se mea faapenei. E leai lava se mea e tupu fua ainuu. O mea nei, a tutupu mea nei, ona e fesili laia lea. Ua fai lava sina mafamafa o, o, o saunoaga tuuau fina le ua tuuau lafo faiga o faamatalaga, ia aemaise lava tootoo o le, o le atunuu. Ia, e aoga foi le avatu se fautuaga, ia aua le avea foi le saosaoa ma le poto ma le atamai, a. Ia, o le a pei foliga mai o le a le manaia ai le tasi lea tulaga, e fai mai foi e paia le faatau, a. Ia, a faapea la e paia le faatau, ia faaaoga nai upu e paia ai le faatau, a. Ae le o le faaaoga ni upu e ua le paia ai le faatau, a, ae ua mataga ai le faatau. Ia, o se lapataiga lena mo, mo e uma, aemaise lava le mea lea na tupu po o le mea lea na faanoanoa ai ma le, lea na iu lava ina saunoa mai le Afioga i le Susuga ia Laauli i ai, a. Ia, e mataga lena mea fainale ainuu. Ia, a o upu ina talafo, e le manuia. Ia, ua tauvalea atu ai ma le itumalo, ua tauvalea atu ai ma tootoo o le atunuu. Ia, ia faapea, ia leaga ta te tautala leaga o ta te manumanu foi ta ita ia e le solitulafoaina faapena. Ae i ai lava ia, ia tala ua leai ni upu e fai le faatau, a, ia onosai. Tuu le avanoa i le isi tootoo aua e fia faalogologo le tagata i ni tagata e malie, manaia faaupuga, a. Ia, e le faapea foi lava o le faiga o le mea, a faapea foi ua tu i luga se tulafale, faapea o ia, o ia, o ia, o ia, o ia e a ma a ma a ma a ma a, ainuu, malama foi le taeao, e toe sau lava o Samoa uma tofi. A, na o, na le pau lava le taimi e te maualuga ai, toe po, ao, ia toe foi foi i le mea tuai. A, mea lea na tatou onosai pea tatou. Mea la lena e le avatu ai se fautuaga pei ona i ai, e ou te tatalo atu, ia ae faalogo atu loa ua leai ni upu, a, ia tuu le avanoa i le isi tulafale lenei autafa atonu e manaia upu e, a, e manaia ai ma mamalu ai ma lelei o lea e faafofoga le mamalu o le atunuu, aemaise lea ua i luga o TV. Ia e faamalulu atu, e le faapea ua i ai se manatu a o se agaga foi lena le lapatai i le tatou polokalame faatagata matutua le faatau, a, faatagata matutua le faatau a le atunuu, ia e manaia foi i le faalogologo aua le au faalogologo. Ia ita ia, inu, si ke ke faalogo atu ia ka kino e le seki, a, e fai lava sina, a, fai sina, sina, ia, tulou lava, fai lava sina le malie o le, a. Ia, pei o le fautuaga lena iā outou, Te faafetai foi i si tulafale lea na tu. Manaia lava upu o le tulafale lea na tu muamua a. Tulafale lea mai Savaii, tulou lava. Manaia lava upu i si tulafale. Faifaimalie mai lava lona sa. E ta te le o vaai atu lava o faapea mai o le a. E fai talitali malie mai a. Ae ua sa'i atu le isi aulaiti na a. E pei o le tulafale lea na sau pei o te atu pe sau mai Safotu. Manaia lava la le tulai mai o le si, si, si uso lea. Manaia lana sau. E moi lava e laitiiti lona soifua. E te vaai atu e le isi tagata matua. Ae e manaia lona kogikogiga mai. Ta te fia faalogologo la i ai. Ia ae ua faigata tele. Ia ua sa'i atu le isi au vaega ia. Ia ua oo lava i upu ua le tatau ona oo i ai le faatau. Ia pei o le mea lena lea ou te faasao ai le susuga ia Laauli ma le faaaloalo. Ia, faamalo atu Toleafoa se o aoga lava mea uma. Moe. Afai foi ua, ua, ua sasi le faatau o le vaega lea i lea tamai mea, ia lona uiga e i ai foi se isi mea tele Toleafoa, aua o lea ua agai atu nei i le Palemene ma tulaga faapena. Ia lona uiga o upu lava ia ia o le a, o le a faaaoga i totonu pe afai e, o le tulaga lea lea e i ai le tofa ma le faautaga Toleafoa. Ia ae manaia foi lau lapataiga, ia mo latou, a, ia aemaise foi le lelei o latou itumalo lea e omai ai Toleafoa. Maoi lelei. O le isi tulaga lea ua te fia faasoa manoa mo lou avanoa, o lea e talitali tatou i faamasinoga ia Ainuu, o Oketopa e lau ai le faamasinoga lea o le faufauga. Lea la ua te vaai nei i le taamiloga lea i nei, ua le toe talanoa mai lava ni media i mea na. Aisea? Ae o le mea tele lena lea e faatali ai le atunuu. O lea la tatou agai i le faatautoga. O lea e faatali le atunuu se tali mai o le, o le, o le, o le fina lea o le, o le faamasinoga, i le tali po o le a le iuga o le mea lea na fai nei, aemaise lea le taua ai le susuga ia Laauli, ia ma le afioga ia Fepuleai lea a fina lea a Faimata. Lea la tatou vaavaai nei, o fea o fai ai le moliaga lea a Fiame? Tasi lena mea e tatau ona iloa e tatou. O fea o fai ai le moliaga lea a Fiame? Lea na tuaia ai e Laauli Fiame e i ai mea lea e faaufiufi, a, e le afina le maliu o le tina lea. O mea ia Samoa, e tatau ona malamalama ai tatou. Malie lava. Aemaise o taitai o le tatou atunuu. A o lea sa agiga i luga o upega tafailagi upu. Ia, o lea la ua tatou vaavaai nei, ia ua faamavae le tamaitai Palemia. A o fea o fai ai lana sue lea na fai? E le o le mea amiotonu ea lena e tatau ona iloa e le atunuu, o fea o fai ai? E leai se faamatalaga. O le mea la lea, e le o malamalama le atunuu. Ae atonu e lelei lau faamanatu atu, o fea o fai ai lena mea. A, o lea la ua tatou vaai i le taimi lenei, ia, mea la lena lea e te fai atu, talofa e i si o tatou atunuu Ainuu, na folafola mai nei, o lea foi na faamalolo le susuga ia Laauli, lea foi na ou fesili foi i le, i le Professor i le aso ananafi. Lea foi la ua tupu mai le mea lea. O le mea lea la ua tupu mai i le taimi lenei, e fia iloa e le atunuu po o le a sunu, po o le a tonu lava le mea lea e tupu. O le tagata ia lea e i le fasa lea mai, ua matua popole lava. Aisea mea lea na popole? Leaga lea avatu i luga o le Maota o Samoa viiga o le Atua. O lea e faamatala atu mea e tatau ona silafia e le atunuu. O mea la e silafia e le atunuu, e tatau ona iloa e le atunuu mea ia. Lea la ua uma ona tatou faamatalaina le itu faamasinoga. Leaga la e fesili le atunuu, po o le a le mea ua le fai ai le faatautoga i totonu o le finale o le Maota Fono. Ia la ua tali ai Nuu, leaga la e fai le tatou Maota Fono. Ia, mo le tali lena, lena fesili. O le a foi la fesili le atunuu, po o le a le tulaga la e i ai le tulaga lea na tupu i le 2021, lea e taatia le tulaga foi lena le, ia seiloga e uma. Ia la ua tali tatou. O la e taatia i le taimi lenei. E leai se tatou mea e fai, pau lava le mea e i ai, ia malamalama le atunuu, o ai e tatau ona tulai mai e faatino le mea lea. Ia, o lea na faia le Tulafono, o ia, o ia foi lena, a faapea la o lona finagalo e leai, ia, malilie tatou, a ua uma ona avatu le fesili. Uma ona tali le fesili. Manaia foi le finagalo lea o Faavae Saolotoga. 2021 sa tiu le CJ, 2025 sa tiu le CJ, ae se i matau po o le a se faatutusaga o faaiuga. A. Mo'i lelei. Taulia lea ua amata ona faamasino mai le mamalu o le atunuu. Ia, lea ua manaia le fesili lea Samoa tulai. Sao lelei Toleafoa po o fea ua fai i ai moliaga a Fiame ia Laauli. Ia, lea ua tali atu i le taimi lenei, ia, e le o iloa e tatou. Ae pau lava le mea ia faamanatu pea ma faalogologo mai pea ia susuga i leoleo po o fea o fai ai. Fai mai le fesili a Evile Solomona, o le a ea le mea ua tupu i le tatou van? Faafetai Evile mo le fesili. O le mea ua tupu i le tatou van, Ia, e leai se tala ua uma ona avatu le faamatalaga a Toleafoa, tatou te faatali uma i le Ofisa o le, i le Ofisa o Leoleo, a, aua e le mafai ona faamatala e Toleafoa ua gata i i le, a, pei foi la le mea lea e fesili mai foi Samoa Tulai e faapea mai o moliaga ia na faia Fiame Laauli. Ia, e oo foi ia tatou, e le mafai ona tatou faaopoopoa se isi upu. Tasi lava le upu lea i le taimi lenei mo le mamalu o le atunuu, o lea foi e faatali tatou. O ai la lea e faatali tatou? Lea e faatali tatou i le Ofisa o Leoleo. Na pau lava lena inu. E le mafai e tatou ona fai le mea lea na fai e le isi polokalame finale. E le i fai mai le Ofisa o Leoleo a o latou fai. Ia lea la ua molia e leoleo le isi polokalame. O le mea la lena finale a i lau susuga finale lea na fesili mai i le tatou vasega ia te au, po o fea o fai le van. Ia, o le tali atu e vili, ea, e te manao e ave foi tau lefua e molia i le fai o se faamatalaga. Me la e O le vena ia, ia na ua uma na avatu le faamatalaga. Me la lea e vili. Taimi nei, faatali, tatou faatali pea, faatali pea, po o fea e fai ai, ae tatou te le tuumamaina. Tatou te le tuumamaina leaga lea ua tatou iloa uma le nofoaga na aumai ai le van. Me la lea, lea te fai atu nei le susuga ia E vile Solomona, ia e alofa mai i si ou uso. Ta te le manao foi tai pe isi au fasalau ia. Ia ua fefefe o i Samoa. Talu a nei mea o le fia kamauku. Faamatala loa mea e le ni mea moi. Ua pei o lakou o leoleo. Ua gata le mea o le E uma foi toe fesili i leoleo. Ua e fesili lava i leoleo. Po o fea ua fai ai lea mea ma lea mea. Ia, ma o i ai foi lea o le tatou tali. E tele ia mea ia e tutupu, a ua leai ni tali. Pau o le tatou galuega, o le tali e mumulu mai, avatu loa i luga. Ae aua ne i faia mea lea e fai e polokalame ia, e le i tali mai leoleo a ua o latou tali. Ia sao ai loa lea o le tala foi lele, ua tele fesili nai lo tali. Tasi lena vaega. Ia tatou talo, talo pea mo si o tatou Malo. Aua ne i vaivai e talo mo si o tatou Malo Samoa. Agaga tau lava o le igoa Samoa i luma o le Atua, fesoasoani mai i le matou faigamalo. Pau lava na, pe a pe a augata ke talo, ae aua le galo na tau le igoa o si o tatou Malo i luma o le Atua i tatalo e le aunoa, fesoasoani mai i tatou mataupu o lo o vevesi ai nei i lenei vaitau. Ua ese lenei vaitau, ua ese lava lenei vaitau. Ua tele le vevesi, tele le mea le saosao. Ia, ae tatou tatalo pea i le Atua, e tele auala a le Atua e oo mai ai Lona alofa tunoa i e matatau ia te Ia. O le isi auala lea Ainuu, i le tulaga lava lenei, i totonu o le Vaega Faaupufai a le HRPP ma latou sui e fai nei, ua matuai lagona e latou fai le mea amiotonu. E tusa lava po o le a le tulaga e oo i ai, po o le a le taugata, po o le a le tulaga e oo ai lona sui, o le mau lava i totonu o le HRPP, tatou te le foi, a, tatou te o e faasao mea piopio nei, a. Lea la tatou vaai ai nei, e 12 pe ua agai i luga o le 20 ia su i mea nei. A se tala faataitai, afai e pauu ni nofoa se fa a le FAST, ia, ua toe maua le kola. Inu, toe maua faamanuiaga. Lona uiga, e le i taitai lava uma le tatou taaloga. Faafetai lava i le Afioga i le Taitai Sili, o lea ua tatou vaavaai atu, ia, e leai sona manatu ia alu pea le faatautoga o i ai. E leai sona manatu o fai mai mea foi na lea ou te faatalitali ai po o le a se finagalo o le Afioga i le Taitai Sili. Pei la o nai tulaga faapena lea e faatalitali ai tatou, ia aua ne i pe le lamepa, ia mumu pea le lamepa. Talitonu i lau tala lea e fai atu, o mea uma ia e fai e tagata nei, o le matuai faanoanoa o le tiapolo ia tatou ma le tatou mea lea e fai. O le tatou mea lea e fai, tatou te tutū mo le amiotonu o le Atua. Tatou te talanoa faatasi, avatu le amiotonu o le Atua. Le amio a le tiapolo, e lafi mai tua finale e pei e foliga mai o tatou o tagata o lea e faavevesia le atunuu. E leai, o tagata ia e faavevesia le atunuu, lea e fefefe au i Samoa. Le vaega o polokalame ia lea e luga o upega tafailagi, o fefefe au i Samoa. A na outou iloa la e sao outou faamatalaga, ia, o loa i Samoa e, e o loa i Samoa e kasii i luga outou lima ma fai outou ofu laugumu, lea ua tulai mai le FAST. Le a la le mea ua outou le o ai? Palaai, palaai ia, uma loa ona fai le tau faaleaga, faaleagaga o le palota, mumusu loa e o. Uma loa ona outou faia le faaleagaga aemaise le case lea i le atalii lea na maliu ia Tuuau. Ia tasi lena mea Samoa. O fea le mea amiotonu? O lea ua uma lelei lava le faigamalo lea, e le i maua lava po o ai na maliu ai. O le mea la lena lea ou te fai atu i le taimi lenei, e tuai lava ae fai mai Ainuu, la toe taumafai tasi le toeaina pe i ai se mea ua, a, ua Ia, ae o le viiga lea, sorry foi te, a o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai foi alofaaga i paaga uma a le Maota Samoa, viiga o le Atua i nai tama ma tina matutua mai Niu Sila, Amerika, Ausetalia ma Samoa, malo le tapuai, malo tatalo ia te outou uma. Faafetai i tou lagolago malosi i le amiotonu, ia savavali tagata uma i le amiotonu mai le Atua. Pese lea mo outou. Toe 29 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Ia o lo o faatalia pea le maea ai o le fono o le tatou Vaega Faaupufai o lo o fai i lenei taimi. Ia lea na toe maua mai foi le tala i le superhero o le tatou polokalame, ia o le taimi lava e maea ai, fesootai mai loa mo la polokalame e masani ai. Ia e faamalo atu ai le onosai ia te outou uma. Ia ae ua manaia foi le avanoa se i tatala ai foi le tofa ma le faautaga a le mamalu o so tatou atunuu. Ia a o se utaga foi mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa e tusa ai ma tulaga o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu o Samoa, ma o le a tutupu, tau tutupu i Samoa lava. E lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia aemaise foi le faafofoga mai ia o le tatou mafutaga i lenei itula i le afiafi, ia o le tatala lava o le tofa le tatou polokalame. E le e le afaina foi tala mai foi o lau tofa tusitusia, ia ae i le tatou polokalame. Toleafoa, ia, o le a sou finagalo, a, pei foi ona i ai le tatou tatou mau tauave lava lea na aumai i le 2021, ina ua sol, ua soli le faavae, a, talepe le faavae ma soli Tulafono i le 2021. O lea lava sa tatou tauave, e le, e le uma le faigamalo, e le uma le faigamalo. O le a le mea lea ua tulai mai? Ia o lea ua tini lava ma taunuu le tatou, ia le tatou mau tauave sa aumai ona o le soliina o le faavae, a talepeina o le faavae ma soli Tulafono. Ia, lea la ua tatou omai foi Toleafoa i lea foi faigamalo lea o le a fou nei faatauto i le aso 16 2025. Toleafoa aemaise foi faafofoga mai le mamalu o le atunuu, ia se i tatala mai a outou tofa, o le a se tou lagona? Le a se tou lagona? O le a le umi o lea foi faigamalo o le a... Ia, na o ni nai matematega, a, matematega aua o le soliina o le faavae, o le talepeina o le faavae ma soli le faavae, soli Tulafono, ia, e le, e le, e le last, e le umi. Ia, o le a se tou lagona Toleafoa? Faafetai Nu'u, ou te talitonu o le tasi lenei a fesili taua o lo o faapena ona fesilisili i ai le atunuu i le taimi lenei. O le a se latou taumate po o le a le umi e tulai mai ai le faigamalo lenei a pena le Susuga ia Laauli ma le latou FAST i le taimi lenei. Lea sa fesili foi le fesili lea ina ua tulai mai foi le faigamalo a Fiame ma i latou. Malie lava. Aua ne i galo ia i tatou, o Fiame o latou lava na o le FAST. Lea faatoa sui nei lava le latou igoa ina ua fai le faiga palota i lea ua sui nei i le le afina le sa Samoa ua potopoto. Samoa ua potopoto. A o latou la, sa taumate foi le atunuu. O le mate sa i ai, e le uma le latou 5 tausaga. Na sao lelei le mate ainuu, e le i uma, na le 3 tausaga ma le 10 masina. Lea foi la na toe oo mai tatou i le taimi lenei ainuu, o lea foi toe fai matematega a le atunuu. O le a la le umi e tulai mai ai le Lea ua fai mai ia, ia, ia April latou Peseta, 3 vaiaso. 3 vaiaso. Se April. Manaia, manaia le, manaia le pina le le. Ia. Fai mai Lisa Saumena mai, ia faasiisiu ifo e loa e oulua. Si, sili faapena le mea. Se e molia loa Toleafoa tou fekagisi loa. Ou te le faia se mea e ne i moliaina ai au ma, ia vaai na aumai foi lea molia tatou polokalame. Mea la na ou te Migao lelei, e feoloolo muamua i lona lua o lau tali na. I, ia, se i faitau atu ia i le matou foi vasega. Se, se o tali muamua pea i le fesili. E faavae lou manatu Ainuu, e faavae i mea ia na tutupu mai i finale i le faigamalo a Fiame, ua le FAST. O la na na umi laitiiti le faigamalo lena, ona o le lelei lava o Fiame, Malie lava. Ma le taofiofiga e Fiame le, a. Ae ua taofi taofi e le Tamaitai Palemia, ua le mafai ona taofi. Ia lea la na ia faatonuina ai loa le Susuga ia Laauli, ae alu e tali moliaga. Ia sau loa le susuga ia Laauli i tua, a, ia na loa lana vevesi ai loa, ia lea ua iu lava ina faaletonu ai le faigamalo a si au vaega. E 3 la tausaga ma le 10 masina. A o lou fesili la, o le a la le umi o le faigamalo lea ua i nei pe a faatauto nei? A, e fia foi i le mea na fai mai ai le 3 vaiaso? 3 vaiaso le isi, ia o le isi o le umi o le faigamalo, ia, ia Buffalo Boy, ia tasi le masina ma le 2 vaiaso. Ia, a o tele matai e uma faatasi lava ma le tausaga lenei. Ia, nga. Ia, lea fai mai ia Maria L. A, nga o nga o aku lava i totonu koe, koe, koe. Malo Maria, fai mai nga le atu ai totonu koe o i fafo. A, ia e faapena. Ia fai mai Samoa Tulai, e malepe pe a lau le iuga o le faufauga. A, ia, lelei. Ia, o le, o le mea lea e tatau ona tatou iloa, o la e i ai mea ia e faatali ai le atunuu e tusa o le mea lea na tupu i le maliu o Tuau. Ia, tulou lava matua o Tuau. Ia, ae se i faamatala atu pea le mea lea ia malamalama. O lea e faatali le atunuu ia Oketopa e aumai le iuga o le faufauga, a o la e foi e i ai moliaga o le fuina le susuga ia Laauli lea e i ai. O lea la e faatalitali uma lava le atunuu. Afai la o la e faatalitali le atunuu ia Oketopa, mataulia foi a aumai le iuga, ia ona toe apili la ia lea. A, ia o le fesili, o le a le umi e apili ai? A, ia, lona uiga, ta te tilotilo la, e i ai ona sao ai le mea lea e fai mai ai le tou vasega. E uma lava le tausaga lenei ma uma ai lava. Muliaga paiu totofiga sue, afai e sao faaiuga a le Faamasinoga, e le umi o le palota e le umi mo le 3 masina. Ia, fai mai lau bra, e 2 aso. O lona uiga la e faamoemoe. Malo lau! Ia, fai mai once, e aku loa i totonu makamaka mai ai, toe omai makamaka i fafo. Fai mai alofa Pato, ah. O le faigamalo e sao ai le CCTV, pe na uma ni aoga maua ni faailoga o le talitonu, a, o le talitolu a o tolu po o tolu ao. Ia, alofa. Ia, Ia, manaia le finagalo, malo, malo. Ia, la fai mai ia, ia Toleafoa, o le iuga nga la koe kaukau ai lava. Fai mai ia le susuga ia RJS, Ua le lava makagā i le isi 5 tausaga lea la oo i ai. O le tali sao lava i nuu, o lea e maua mai le matou vasega. O lea e faatali le atunuu i le faaiuga o le faamasinoga lea le lau ia Oketopa. Pe ia o le aso 17, ou te le iloa a pe faapena. Afai e nuu ae lau mai le iuga lea, Ae sau le iuga faapea mai e faamaonia ia faufauga ia na latou faia, a, e le sao, a. Lona uiga, ua sao ai le matou vasega. E uma ane le tausaga ma uma atu ai lava. O lau la mate, a, e nuu. Mataulia foi Samoa na folafola e le Afioga i le Taitai Sili, 100 aso mai le taimi o le faatautoga, e 100 aso e faatali ai ia tatou kola, tatou supa ma le tatou pelega, aemaise foi pepe faatoa fanau mai i le 100 aso. Lea la ua iloa e le atunuu le mea lea ua tupu, ua le faitauina le 100 aso mo le pelega a, ona o le a? Ona o le tatou lava faatamala ma le tatou le mamate, ua le maua ai faamanuiaga le maua i tausaga uma. Malie la. Ia. Lea la ua tatou i ai nei. A uma le faatautoga lea e fai i le aso 16, ona fesili lea o le atunuu, le a le umi e tulai mai le faigamalo lea? I lau vaavaai i Tulafono ma Faamasinoga ma Moliaga, aemaise foi folafolaga, ia, e faitau foi le 100 aso ai. Fetau ia le uma ona faitau o 100 aso, taatia mai loa le ata le umi o le faigamalo lea. A, lea la ua tatou vaavaai i le taimi lenei, e leai lava ma se fasa ua vaai atu o fiafia ai nuu. O tagata foi ia na faia tufagatupe, e leai lava se isi ua ta vaai atu ua fiafia. Aisea? Lea faatoa latou lagonaina le le leaga o le mea na latou faia ia Samoa. O lea la ua tilotilo nei ma fai mai, amata loa ona lafi. Aisea? Ua amata ona matamataita le atunuu. O fea la tagata nei na mai faavalea le atunuu? Ia, o fea la e i ai outou i nei? Mea na ala ona mumusu e faailoa latou foliga i le taimi lenei. Ae pei e lalafi mai tua foi lea pei e ika mai le ta polokalame leaga lea e faamatala atu ai mea nei. O fea la ua i ai outou? Ma e faaunuga gagana lea e fai e isi polokalame nei, a, e taumafai mai le faasea a tagata fai mai, e vaai outou ia mai galuega faavaitaimi, a, vaai outou ia, a, ia, o le a avatu tou ata i luga o polokalame. Talu ona fai le polokalame a tatou, e le mafai ona fai se tulaga faapena. O le tali lea o le fesili lea ua e saunoa ai Nuú, a, faitau aso e 100. O aso e 100 lea pe a uma le faatotoga, o na e iloa ai le umi o le vaega lea Nuú. Ia, a uma loa aso e 100, lona uiga pe foliga mai e 3 masina. Atonu e sao le mate o le tou vasega, e uma atu lava le tausaga lenei ma uma ai Nuú. Ia, 3 masina a faatu nei ia Setema, Oketopa, Novema, Tesema, ia, e ono sao le tou vasega. E uma lava lenei tausaga ma le iloa atu lava. O le tulaga muamua lena. Ia, e le o se mea lena a faapea o le a tatou nee ai ma fiafia ai tatou, a o se mea tatou te faatalitali ai, leaga o lea ua matua faanoanoa Samoa ua latou le maua le faamanuiaga lea, pei ona folafola mai le HRPP mo le 5 tausaga, i tausaga uma, e maua ai le latou supa e $500, aemaise lava ia penisone o tagata matutua, aemaise foi nai tagata mamai. Lea la ua taatia mai nei le tulaga lea i Nuú, 100 aso, e uma loa le 100 aso, tuailoa loa lea e Samoa le matautia o le mea lea o le faalagaga o le palota. Lea la tatou vaavaai ai nei, tatou faatalitali. E le o lagona i le taimi nei. Leaga la e manao e puipui auala piopio ia na fai. Ae faatoa lagona ina ua oo mai le 100 aso, tilotilo fualoa, O ai na faia le mea nei? A, amata loa ona toe tilotilo mai le atunuu i tagata ia na faia le mea nei. Ae a fai e nuu, a, ae uma le 100 aso lea, ae uma ma faamasinoga, e toe tulai mai le HRPP, ia, ua tali le Atua. A, aumai uma tagata nei e mai e molia, ia ae toe faafoi mai faamanuiaga a le atunuu e pei ona folafola. Pei o le mea lena na fai atu ai, aua ne i o tatou popole. E le o fiafia le itu la i Nuú. O la e tagi le isi maka. O la e tagi le isi maka, a la e pulapula ma le isi maka. Ma faapea talosia au nei se polokalame o le Maota o Samoa taeao. O aso uma lava e faamatala atu ai mea nei. Ia o le tali lena o lou fesili ai Nuú, ia te au lava ia, e tai tutusa ma le vasega, e uma atu lava lenei tausaga ma uma atu ai lava. Ia, faamalo, faafetai. Faafetai foi ia te outou. O lea e fai mai ia Niue Pua, e le umi, e uma loa na faatautou, fai kerisimasi loa i Togamalala, Ilioka. Niue, ia, onosai, tatou onosai, ia mamao ma tatou mafaufauga Togamalala. Ia, se i tau atu pea ia le Lui Andrew, tulai mai loa le Susuga i Laauli. Tolo loa faamasinoga uma ia. O le mafuaaga tonu lena e fia manao ai le Susuga i Laauli e fia Palemia, faaaoga lana power e tuu i tua mea se i uma mea tonu nga ua fia Palemia. Ia. Lui Andrew, ia, onosai. Pau lava le tala a Toleafoa, ia, lea ua faaleo lau komeni, ia, tatou onosai. A tupu mai, ia, lelei. A le tupu mai, ia, aua le popole. Ae faafetai tele mo le, mo le faasoa, Lui. E faapena foi ia le finagalo atuatuvale o Temukisa le moa. Fai mai Temukisa le moa ia, Ae faafefea nga ua faalogo aku o Laauli nga la Minisita o Leoleo e tago nei faaleaoga le case lea e tuuaia ai Lealailepule? Pe o le a tau, pe o le a taumafai foi lava e fai se mea e tuuaina ai Lealailepule? E faafefea la nga tulaga? Ia, vaai oe Temukisa le moa, ia aua e te atuatuvale, aua foi e te popole. E le mafai na tupu se mea faapena fai mai ai Fiame. O le talitonu ai Nuú, a, i le, i le fesili mai a le fina le tuafafine lea, ia, tatou onosai, ia, vaai ai tatou, ia, tatou iloa lelei, ia, e le o le agaga lena e fina le, e le o le agaga lena o lea ou te iloa e au ia, a, po o ai lava, pe, pe faapea foi o le a avea le Susuga ia Laauli ma Minisita o Leoleo, e leai lava ma se mea faapena e tupu. Aisea? Leaga o le Tulafono lava le Tulafono. Ioe. E soli loa se tagata se Tulafono, e ave lava e finale i le Tulafono e pei ona i ai. Ia, o tala na, ia o tala lava e feaveai, ae tatou onosai. E le mafai foi ona fai atu tatou polokalame moi le agaga lena. A faapea e tulai mai le susuga ia Laauli ae avea ia ma Minisita o Leoleo, ia e le faapea e pule lava na ia leaga o latou lea e tu ma le Malo. O la foi a latou ia fuafuaga i le latou talitonuga. Ia tatou lava ia finale, na o le tatou onosai, leaga e leai se tatou mea e mafai ona fai. Ae a soli loa le Susuga ia Laauli le Tulafono lea pei o le mea lea e te fai mai nei, ia e molia foi i le Tulafono. E le faapea e finale e savavali uma tagata i le Tulafono. Ia pei o le tali atu lena ma le faaaloalo. Ia, manatua foi Samoa, o tou toe toe mataulia ia faamatalaga ia sa fai i le Faamasinoga ua tuanai atu. A, o lea na manao ia Laauli e, i le molimau a le Afioga i le Komesina o Leoleo, o ia, a o la foi e i ai, a, leai, Komesina o Leoleo, a o la foi e i ai ma le Minisita o Leoleo i le potu e tasi ma Laauli. O lea la na manao e molia loa le ala, loka le ala, a, e le i mafai ona fai e le Komesina o Leoleo. Aua foi leaga e i ai tua patatua o le mea, mea la lea tatou, o tatou tatou te o i le Tulafono. Ou te manao ia outou popoto i le Tulafono, aua ai ne i, ne i faaluafesasi le tou finagalo i mo le Tulafono. Ia, aua e i ai foi le isi tagata e tau alu atu loa le Tulafono ona te i lava lea ua tetemu ma fefe, ae tatau ona e finau i luga o le Tulafono i lou malamalama lea i le Tulafono. Ia, o le tala atu lena ia te oe le uso Temukisa, ia aua le popole tatou lau Afioga, ia maua pea e tatou le onosai ma lau fautuaga lava, tatalo e le aunoa ma siitia i luma o le Atua le tatou Malo. Ia tatou maua se Malo fiafia, fealofani pei ona tatou tutupu mai ai. Ia. Fai mai ia Savaii a Leutele. Toleafoa, o lou talitonuga e toe talosaga le loia papalagi mai Niu Sila e le avanoa i le aso 6 e manao e toe tolo le faamasinoga. Faafetai. Ia, tatou faatalitali pea. Ia, o tatou lava ia ia, a manaia foi le finagalo o Savaii a Leutele. Fai mai ia le fai le amiotonu, e lelei foi ae Minisita o Leoleo se i faapupula ai mata o nei tagata pogisa e uiga moi ia o lenei tagata. Ia faafetai foi le mo le faasoa mai. Ia, fai mai Hana Banana, I think Laauli won't handle the duties of PM and give up in less than a day. Ia. So ia ia kou ke leaga fa. Faafetai mo lou faasoa. Ia e, pai e outou a. Ia o le susuga o le tatou, le susuga ia Laauli, sa aoga foi Laauli. Ae na fai mai se, ae na fai mai e 3 tausaga o tau feoloolo, ia sa aoga foi le tatou susuga ia Laauli. Fai mai la ka Arona, e 3 vaiaso le umi, ae loka loa le Palemia ma mea uma, ma mea, ma mea uma atu ai ma le FAST. Ia, faafetai la ka Arona, ia o tatou lava manatu na, faamagalo mai foi le faalauina foi e Toleafoa i luga, ia a o mea lea e faaali ai foi finagalo o le tatou atunuu ai nuu, ia pei o le tulaga lena e i ai. Lea fai mai ia po nanai, tatou onosai ia, aua ua taunuu lava le upu o le malelega, o le a avea mea sumalie o mea lelei, o le a avea ma mea oona. Ia, ua lelei, faafetai tele po. Ka feoloolo la, koe feoloolo la ia au po, a, e mai uma mea sumalie mea oona i le taimi e tasi. Faafetai mo le manatu faaalia. Eti, eti tali tasi limu. Tusa lava pe Palemia le Susuga ia Laauli, e molia lava i le Tulafono ona e leai se tasi i luga atu o le Tulafono. Oh, ka makogo lava lea o le va. Faafetai Eti! Ioe, fai mai e e Vile Solomona, e malepe i le masina fou, ae faaauau i Tanumalala lona Se soia ia. Soia ia. Ia e, o tatou lava matimatiga. A. Ia e, e maua ai foi le pogaaka. Ae aua ne i fai ma mea ne i te i ua mo'i. Tatou te le manao e mo'i lena mea. Ia tatou te faaaloalo uma lava ia aua foi le tatou Pelepesite a Akeli. Ia tatou faamalosiau A si isi toeaina e taumafai i se mea e sao malosi malosi ai foi lokaloko pe a vaai mai ua malosi atu foi tatou. E vei le manaia o Peresetene. A vaai mai foi ia tatou taitai ua malolosi tatou. Ae vaai ma loka taitai ua tatou palawa vale. Na toe malo lea le palawa vale. Mea lea le faafetai Peresetene i fiafia tele ia le tatou polokalame, faaali lou finagalo. Ia e tautuana ma outou, o la e faalogologo ae le gata foi i lea, o lo o faitau pea nai tagata e fiafia e faitau komeni. Ia, faafetai tele lava, faapena foi o faafetai mai foi le susuga ia Arona, ia faapea foi le faaleoga o lona foi manatu. Ia. A o le manatu la na Toleafoa lea na faapea mai e toe e toe talosaga le loia a le vaega la e le e le auai mai i le aso 6. Toleafoa, e i ai lou lagona, o le taimi loa la e le fai ai le faaiuga a le a le a le Faamasino, a, o le a saga tosotoso lava i fea nei Faamasinoga? E leai foi se mea e toe manaomia tele ai ia loia ia mai fafo pe afai ua le maua ni o latou avanoa. A la i latou loia i Samoa, faataunuu lava i le ma o le mea lea e fai, toe lava o le lauua o le iuga uma upu. E leai se mea o le a saga aumai ai pea ma saga aumai e tatau foi i le Faamasino Toleafoa ona faaaoga foi lana ia ia tofamamao. A, ia lenei alii o le a 8 tausaga alii o faatali le faamasinoga lea Toleafoa. Ia mataulia oe Ainu, a, tatou e savavali uma i le Tulafono. Ua i ai aulape e savavali uma ai. Afai o le tulaga lena lea ua uma fai mai le loia ia latou i tulaga na, o le a foi e tilotilo le Faamasino, e i ai uma lava tulaga o mea faapena. Malie lava. Ia ae le mafai ona fai atu tatou foi lea ua faatamala ia se tulaga faapena Ainu, leaga o lea ou te iloa e au ia, e fai ma le faaeteete foi le iuga a le Faamasino ia ia. Ia mea lea e i ai, tuu pea se i oo mai foi le aso 6. A, e faafetai le aso 6 a o le aso 3 o Me. Ia e faafeiloai atu foi i le Afioga ia Leota Lisi pa, Petaia lea foi e mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Ia faamalo lava foi galulue lau Fai mai Afioga ia foi. Pasa, Pasa, ia, Alou Leota, ia fai mai Pasa, Toleafoa, manatua le saunoaga a Papa Stui, e leai se isi e sili atu i le Tulafono. Ia, pe la ua lua manatu ia tutusa, a, e tatou onosai. O le a tau faafefe faapea mai ua su, e pule lava ia le susuga ia Laauli, aua o latou lea ua itumalo, e pule lava po o le a le Minisita e alu ai pe ai, po o a lava, e pule lava. Pau lava le mea a tatou, e soli le Tulafono, ia, tatou mai luga. Tau atu i luga ua soli le Tulafono. A o le taimi nei, ia, o le a le solia le Tulafono i le taimi nei, tatou onosai. O tatou e le taitai ona tatou finau vale i se mataupu Ainuu. Ia, pei o le tasi lena vaega foi lena. E sao la ia Leati Sila Ti Malata, a. Pei lava na e mili le faamasinoga ma le lulu po o ai e muamua lau. O le tasi lena mataupu e iloa e le mamalu o le atunuu. Ai no. O le lulu lea na fai e le fasa. Ua faatu e le fasa se mataakia. E tatau ona latou e sue mai se lulu wina le a ua matolia le taimi nei. Talu lava ona ou ola au i Ainuu. Ou te le i faalogo o se lulu ua alu tausaga, 2 tausaga, 3 tausaga ma le pea la e alu lava. Ainuu. O le mea lava lea o le le, o le le laua o le lulu ae vaai atu i le toe sau o taavale o le lulu. Tole, ou te fai atu alii o le faavaleaga o nei aulagolago tole ae o lava i ai tole. Lea la ua ta vaai nei, a, mo le faigata ma mo le tagata fia manumalo. Talia ia mea o avatu e le Atua ia te oe. Afai ua tuu atu e le Atua ia oe e te nofo i Ausetalia po o Niu Sila, o a mea ua avatu, talia ia. Ia aua tou te faaaogaseseina le meaalofa o le Atua. O lea na tou o uma lava tou te o e fai le galuega leaga, e le o se galuega laveai, o le galuega leaga. Lea la ua uma ona tou faia le galuega leaga, lea ua tou omai nei, o lea lava tou te safa, o lea lava tou te nonofo e totogi mea tou te nonofo ai, o lea lava tou te nonofo e te ola faalolo, o lea lava e te faalagolago i le penefiti, o lea lava e te faalagolago i le olaga i ai. Ia, ae ua vaai atu o le a manuia si o tatou atunuu o Samoa, ia ua faatautai lava e latou nai auala e mafai ai ona Manuia. manuia latou. Ia, ua lotoleaga ai foi tatou ia nofo i fafo. Ua palapala le loto. Ia ona tatou atu lea faaleaga le faamanuiaga a nai tagata. Ia lea ua tatou omai nei, Ia la ua e toe foi lava oe, o le a foi le mea lea e tutu ai tagata nei? Ia la ua toe foi lava oe e te nofo i Go mo food bank. Ae le gata i ina, e nonofo i fale foi nale e taitoafia tagata e nonofo ai. Aisea? Mo le faigata ma mo le fia ola. Lea la ua uma ona fai nei galuega leaga na outou faia ma isi tagata, lea ua outou foi mai, lea ua outou vaavaai atu i le ata lea i inei. Faapea la outou, ia, lea ua vili mai le Afioga i le Taitai Sili Ainuu, ia, e manuia lava le faatalofa atu i le toeaina pe a. E, se i tau fai se avanoa, ia, ae talitonu, ia, o le viiga lea o le Atua e faanofo filemu ai foi lau faafogafoga mai Samoa i lenei itula o le afiafi. I. Ia, o lea ua i luga o le laina le Afioga i le Taitai Sili. Ua, se i tuu atu i tua si toeaina se i. Mike? Agaga faaaloalo, agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, Fomai o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi, malo lava le onosai. Ia, e faamalulu atu foi ona faamalulu atu ona ua fai si tuai. Le afaina. Ia, e ui lava o lea e tele foi nai fonotaga e aua le tapena atu mo le aso taeao. Ia, le aso taeao lea e fai ai foi le sauniga i Petesa nei, ia, aua ia le aso foi lea pogisa na tupu i le 2021 i le masina o Setema i le aso 15. Malie lava. Ia, e tulaga lava foi sa matou o atu ai e kaloka matou i fafo. Malie lava. Ia, mauina atu taavale a leoleo e a matou leo ese ua ave loa e molia. Malie lava. E ui lava foi, e ui lava foi i le taumafai atu o o faifeau foi o le Fono a Ekalesia aemaise foi le taumafai atu a le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le Sui Tofia ma le Faletua. Ia, ua le mafai lava le maemaea o le Faigamalo i lena taimi e aua la e afua ai ona fai le faamanatu pea i le aso pogisa lenei. Malie lava. I tausaga uma, o le faamoemoega lava e tasi, ia faamanatu i le atunuu le matautia o le mea lenei o le Malo ua pulepule tutu ma faaaoga ia leoleo e taofi ai le aiatatau a sui usufono o itumalo nei e 20+ e o atu e a foi e faatauto i le Palemene. Malie lava. Ona faatoa tupu lea o se mea faapea talu mai ona tutoatasi le tatou atunuu. Malie lava. O le faaaoga e se faigamalo a le FAST o leoleo atu ai e taofi faamalosi ia ni faipule e o le Palemene e ese le itu e i ai. Malie lava. Ina ia a leo ese o le a avatu loa ia i taavale leoleo e ave ai matou e loka. Malie lava. E falepuipui o matou solivaleina le Maota o le Palemene, o le matou gasala lena. A o lea e o atu matou o faipule e o atu e faatauto. Ia, e o mea faapea e, lea la e matou te faamanatuina pea. Malie lava. Malie lava. E aua ne i toe tupu se aso faapenei ua ua faaaoga ai le malosi uiga ese faasolitulafono e taofia ai ni faipule o le Palemene e le e ese le itu e i ai mai le Malo e aua ne i faia le latou aiatatau Malie lava. e avea ai o faipule o le Palemene. Malie lava. Ia, le ala lea na matou tapa ai loa le Faamasinoga ma aumai ai le faatonuga malosi e faatauto matou. Ia, le ala lena lea na faatoa faatauto ai loa i le aso 17 o le masina o Setema i le 2021 i totonu o le Maota o le Palemene. Malie lava. E pei la o le FAST na faatauto i lalo o le faleie. Ia, o nai mea la na faamanatu e tapena foi mo le aso a taeao. E fai ai la i Petesa nei ia le sauniga lotu. Ia, e faamanatu ai lenei aso taua i faaigoa o le aso pogisa i Samoa ia ilosia e tagata uma. Malie lava. Ia aua ne i toe tupu i Samoa le taofia o le saolotoga o tagata e o atu ai i le Palemene, o le latou Palemene e molimauina ia faatautoga. Malie lava. Malo. Lona uiga la o le o le a toe faaopoopo o le aso pogisa sa tele, a, Vaetele, aua lea ua la a, le a se lagona o lau Afioga i le Taitai Sili aua lea ua toe tulai mai foi e faamanatu ai i le aso lea la tatou i ai nei i le aso taeao. Lagona faamagalo po o lagona finale o le mea ua i ai ua i ai, ia, aua foi le faafofogaaga a le atunuu. O le a foi se. Ia, e le toe, e le toe i ai se faiga e, Mo. e undo ai lena mea o le mea ua tupu, ua tupu. Malie lava. E na o le pau lava le mea o le faamanatu. Faamanatu. I tupulaga fai mai. Malie lava. Ia aua ne i toe faia lenei mea, aua ne i toe tupu mai i totonu o Samoa, ia ma se faigamalo foi a le HRPP. I te i foi ua tulai mai se faigamalo, ia, ona omai foi lea o ni faipule manao e fai se faiga foi lele taui ma sui. Ia, manatua foi isi na afioga a le Atua. Malie lava. E le o ia i tatou le power lena e taui ai. Moi. O le taui ma sui, o le mea lena a le Atua. Malie lava. O le mea lena a le Atua e fai, o le taui ma sui. Malie lava. Ae agaleaga mai ni tagata agalelei pea i ai, o Malie lava. Agalelei. A o taimi uma e agalelei i ai, o le atili aasa ai ma lalaola i o latou luma. Malie lava. O upu na o Afioga a le Atua. Malie lava. Ia, ua foi foi la se fesili i lea tulaga. Pau le mea i ai, ia, o lea foi ua faafofoga atu uma ia le au lagolago o le HRPP, ia e tapuaia foi le aso a taeao, ia le tulaga foi. Ia, ae o le isi fesili atu, aua o le isi mea lea e faatali mai ai le atunuu i le taimi lenei, e, o lea le faiga tautoga lea o le a fai i le aso Lua, le a se tala mai lau Afioga i le Taitai Sili, po o le a se i ai, po ua auai le tatou Pati, po o tulaga faapena, lea e faafofoga atu le mamalu o le atunuu. E tatau ona faatauto. Tatau ona faatauto. Ia sui usufono uma. Malie lava. Lona uiga lena e tatau ona auai tatou. Ii, malie lava. O le Tulafono lena. E manatua foi o le mea lena lea na ala ai ona afua le aso 15 lea. Ii. E matautia nei mea. O le a lea foi o le a toe fai lava i le taimi tonu lava lea. A o mea ia na tutupu i le 2021. Moi. Ia lea foi la ua toe tupu. Ia ae matou te le toe vaai i tua na o pau o le mea o le o e faatauto matou sui ia ma faamamalu foi le le faigamalo ua tulai mai o lea na na fulisia i ai le atunuu. Malie lava. Malo. Ia, pei o le isi fesili lea e lelei pea na ou faamatalaina o faafofoga le mamalu o le atunuu. O lea e faamalo mai i le tulaga lea ua afea foi e lau Afioga ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, o le a o e faatauto. Aua sa manatu lava latou ia, ua i ai aulape o le Faamasinoga ia aua foi tulaga ia se i maea lelei ia faiga palota laiti ona maua lea o le nofoa foi lea faaopoopo a tamaitai. Ia o le mea lena sa manatu ai latou, a o lea ua momoli mai le latou faafetai i lau Afioga, ia ou te le iloa la ia au ia po o le a le uiga o le latou faafetai. Ia ae masalo ai Ioe, ia saunoa ia lau Afioga i le Taitaifono. I le taimi lenei, o lea e le i tau maia ia ia le le sui o Tina. E le Afioga ia Aliimalemanu, i mea na sa tatau ona fai. Ia, lona uiga, o lea foi la matou te faatali i le Afioga ia Aliimalemanu. Na o nei suiga uma na fai e le Faigamalo le taimi o le Faigamalo o lo o tulai mai nei. Ia, lona uiga la ua uma foi la matou fesili i le tulaga lea. Aua o le mea lea e faafetai mai latou, lea e faafetai atu i lau Afioga i tulaga sa manatu ai la la toe alu foi le mea lea leaga o le Faamasino Sili na faia le faaiuga. Ia ae pei e foliga mai, ia o lea ua e usitai i le malelega. O le a sou lagona aua o le mea sa le usitai le la vaega i le malelega, ae o lea ua e usitai, ua e naunau lava i se lelei mo le tatou atunuu. Lau Afioga i le Taitai Sili, a leai, foi mai le fesili. E leai, matou te mulimuli lava i le Tulafono. Malie lava. O la foi e mulimuli foi Le Ao o le Malo ia i le tulaga e pei ona avatu ai se fautuaga ia te ia. I. Ia, e taatia ai pea la aulape ia e pule ai lava latou, a, o le sao lea? Ioe. Ia, pei o nai o mataupu na e faamalulu atu o matou faatalitali atu lava, leaga e fia tapuaia foi faiva o le tatou HRPP. Ia, se, le a se tulaga ua i ai tatou i le taimi nei i tatou faamasinoga lau Afioga i le Taitai Sili? O lea ua. O lo o faagasolo pea ia moliaga. I. Ae pei lava ua maea ea le faitauga. I. Ia, ae o lo o le aso fou e e faaulu ai loa moliaga. I. E foi la ma le taimi tapulaa e aumai e faatino ai moliaga nei. Malie lava. E fia ni moliaga o i ai tatou i le taimi nei? 12, 20? E faatoa iloa i le aso taeao. I. E ma le matou moliaga e fesiligia ai le tulaga o le o le suafa lea o le Laauli o le Malietoa. I. Aua o lea sa sa tuu i totonu o le pepa palota, a le matou talitonuga e le i atoa aso. I. O lona uiga la, a le atoa aso, e tatau ona faaleaogaina. I. E tatau ona faaleaogaina le filifiliga o Laauli o le Malietoa i le matou lena manatu. I. I le tusa ai ma le Tulafono. Ia, ae le ona afaina ai fua le palota o lea ua uma, a, na o le suafa lava, a, o le sao lea? Ioe, na o le suafa lava e afaina ai ma le palota. Afaina ma le palota. Aua afai e aloaia le matou talosaga lea e fai e le i atoa aso, I. ia o lona uiga ua toe soloia lona tofiga. Malie lava. I, manaia pea aua o lea e maua tala faasalatua foi nei a matou nei, ua i ai se tasi o sui o le la itu o sauni sana ifoga. Ia, ua loto tele ea le tatou vaega i nei mea faapenei aua o mea nei lea tele na amata foi maua i luga numera, o le a se tala mai, o lototele lava e fai le amiotonu. Matou te le talanoa i le mea tau mate. Ii. E matou te le talanoa i ni i ni manatu, matou talanoa i mea moni. Malie lava. Lona uiga, i. Mea la na o tala faafagogo na e le e le o ni mea moni. E le maʻimau la le taimi a matou e tali ai i na mea. I. Ia, o le fesili lava ia i le mea ane o mea le moni ae vaai atu ua vaai atu ua pulou atu le tagata i Etoga, ia, faapea. A pulou atu loa ka kiki atu. Pei o le mea lena e i ai aua o tala ia e alu i luga o upega tafailagi, ia te i ua outou faateia ua kona loaloa tonu Petesa ma autafa i Fofoga. Ia, ia e le se mea e tupu na mea ua. E le iloa la po o ai e ifo i ai pe ifo i le ogafale. Ia faafetai tele lava, faafetai tele lava i lou. E le tele ane matou fesili, ia ona ua masani foi latou i le faalogologo i le i lau Afioga, ia, pei o le mea lena e talitali atu pea. Ia, a i ai nisi mea e te manao e faalauiloa, aua o lea ua e faalauiloa le Aso Pogisa, le aso a taeao, ia, ou te iloa o tumau pea lou mau lea. Pau lava le mea lea e tatau ona ou faasaoa. Ia. Sa i ai se faasalalauga faapea na ma fesootai ma tamaitai lea na tauva Ma Fiame, ma te le i fesootai. Oi, sorry. Ma te le i talanoa. I. A na matua sese o lena. Na talu mai lau vaaiga i le tamaitai lea e nofo i, i le matai o lou aiga Sa Tuilaepa. Ua ou le iloa po o le 2020 ea. I. Talu mai lau vaaiga, e ma te le i talanoa. A. Na o lona toalua na ou fesili i ai, pe, pe alu i le palota ia lona toalua. I. Ae fai mai e alu. Ia ou fai atu lea po o fea le itu. Ae fai mai e alu i le isi itu. Ia ona ou ata lea. Ma ou fai i ai, a, o Lotofaga e a foi e moi a au, o Fiame le latou sui, ae HRPP uma a Lotofaga. Masalo a tautala tuu mai pe ana faapea o se sui o le HRPP. A, ae manatua foi ua uma ona fai le matou faaiuga. A, e leai se sui o le HRPP e avea. Malie lava. E tatau la ona ou faasaoa le pepelo tele lena. E i ai ma isi pepelo, e i ai ma le isi pepelo lena na ou valaau atu fai mai na ou talanoa ma ma tau ea le atunuu matitiva. E le o malamalama le tagata lenei, o lea sa ou talanoa i le faatulagaga o atunuu o le lalolagi. Malie lava. E le, e le Malo Faatasi. Malie lava. Sa i ai la tatou i lalo o le, o le a foi o le faatulagaga lena. A 2014 ona ua malosi le tatou tamaoaiga i lalo o le taitaiga a le HRPP, lea na siitia ea ai i luga o se atunuu ua malosi lona atinae mai atunuu pito matitiva o le lalolagi. Malie lava. Ia, ona olo lea o le vaega e fafau le tala, a ua ou laulauina le a ma le a, mo mea o tala faalotoleaga tagata, a. Mo'i lelei. O lea foi e oo mai nei lava, ou nofo lava ma ou mafaufau, e le i faia faatasi. Ou te le i manatua se taimi na ou faapea atu ai, o tagata i fafo o tagata tataa. A. Ua ou nofo nei ma ou mafaufau, po o afea na faia se tala faapea. Matua ou le manatua na ou faia se tala faavalevalea faapea. A. Ae leaga o tagata ua ua malosi i le mea lea o le o le fau o tala. Mo'i lelei. Tau faaleaga e e pei foi o le tala na liliu ai tagata ua matou faataua ia fanua faaleaganuu. Mo'i lelei. Ia e oo mai nei e le i faatoese mai lava i ngā tala pepelo sa fai. Malie lava. Mo'i lelei. Malo, ia, pei o nai mea na, Ia aua ana moi na faamatalaga, ua leva ana atu e ave le latou i le faamasinoga. Ae ua e fiu e lui. Ua e fiu e lui. A. Ia, e, o lea ou te iloa tagata nei, o le latou lava na mea o le kipikipi video foi na, le mea na e saunoa ai la aso. Ia na vaai e loa sina tamai mea foi na le, ia na mai loa lea, ia ae fefefe i le faamasinoga aua e atu loa maua ai loa latou. Ioe. Pei o le mea lena lea matou te iloa. O le isi fesili i lau Afioga. O lea e i ai a matou moliaga e fai. I. Ma o le a fai Niu Sila e faatatau i le aualii ia e, e, le a, le a fai Niu Sila ia moliaga la. I. Faatatau ia latou uma ia e, ma a latou tala ia e faaleaga mai ai le vaega lenei. Malie lava. Malie lava. Ae lea la e a foi e uma nei le ona lele atu loa lea o matou loia i le molia i Niu Sila. I. Malo. Ia ou te iloa foi lea ua lava tapena foi le atalii ia Mike mo le faamaumauina o le tele o video ia e avatu, ia aua foi le tulaga pei o le a agai atu ai le tatou Vaega Faaupufai. Se i tau mai lau Afioga i le Taitai Sili, e fia tonu ni tatou vaega o le a faatauto? 14 pe 15 tatou lea o le a faatauto, ese mai ma le vaega a le Tamaitai Palemia. E se o ia taeao ma tou faafogafoga mai ai. Moi. E. Ia, lelei, aua o le mea lea ia na taumate lava ma tapuaiga le mea lea e fai nei. Ia, e le tele ni matou fesili, ou te iloa fai sina mamafa o le tapenaga mo le aso a taeao na auai lau Afioga i le Taitai Sili aemaise foi le tatou Vaega Faaupufai. Na o tulaga lava e momoli atu ai le agaga faafetai tele i le Atua, maua pea le avanoa e faasoa ma oe le Tama, ia aemaise foi le maua foi lou malosi. Ia, ae le matou fesili mulimuli lau Afioga i le Taitai Sili, Ua, ua maua lava le toa, aua o le mea lena o lea e faatali ai le atunuu ma matou i lou ataata mai ma lou sagisagi fiafia mai. Ia, e faaiu ai le ta polokalame. Ia, lea e manuia lava matou uma. I. Lea e leai lava ma se mea e... O la foi afai lava e te iloa e leai lava se mea sese na e faia. A. I. E, o le a le mea e te e tafuafua ai? Sao lelei Papa Stui. I. Masalo na o le isi vaega o la e afuafu. I, i. E leai lava ma se mea o matou popole ai. I. E, a le mea foi la lea e avea ia lenei avanoa. I. Toe momoli atu ai le matou faafetai. Tai lava. I la i latou uma sa lagolago mai i le tatou Vaega Faaupufai. Malie lava. Malie lava. Na matou oo lava i le ooooga Malie lava. o tapenaga e oo foi i anavatau sa tapena ma matou feoai i Savaii ia ma Upolu nei. Ia, ae pau lava o tagata masalo e, e, ua talitonu tele i le pepelo i le la vaega. A, Ioe. Ia, lea foi la o le a tulituliloa e tagata latou folafolaga maoae ia na fai. Ia, ae ua faasaoina ai foi la ma matou. Ae na matou o lava i le atoatoa o taumafaiga, ia, ae pau lava ua malolosi tele tufagatupe ia na omai ia le toatele mai fafo na nonofo i inei ma feoai ma tufa i totonu o itumalo. Malie la. Matautia le mea na fai. Matua omai lava nonofo i totonu o itumalo ma tufa ai ia ia tupe. Mo'i lelei. Ia, e masalo o le atunuu foi lenei e le i ready mo ni atinae. Masalo na o le pau lava le mea lea e manao ai o tupe, Mo'i. e le o manao i atinae. Aua o lea sa matou avatua le tele o atinae fai. Mo'i. Ae pei o le mea lea ua matou atu nei, e manao lava le toatele e tufa fua atu tupe ae aua ne i faia ni galuega. Mo'i, mo'i lelei. Aua ne i, ia, o lona uiga la, o le a faalogologo pea atu lava Ia i latou. Ia i latou ia e a foi e faatupea maia mea a le FAST. Mo'i. Ia lafo mai pea tupe a lea foi e oo mai nei e na fai le mo le mea o le lulu, ia ua leai se lulu a po o fea tupe o le lulu. E pei e faalogo tele le tagata i le fai atu o le la foi vaega, aumai tupe e fai ai mea ia, aumai tupe e fai ai mea ia. e tiga lava latou iloa le anoano o a foi o mau taufaasese ia e matou te tau atua, ae pei ua leai lava ma se toe talitonu. A o la e manatu e sao uma lava mea la e aumai e la vaega. Ia, o le a tatou o tatou te taupeupeu mai. Malo. Ae momoli atu le matou faamalo. Faafetai lava. Ma le faafetai. O lea la a lea ua sagai ia ia loia tapena uma mea e tatau ona tapena mo tatou moliaga. Malo, faafetai. Malo le tapuai, faafetai tele mo outou fesoasoani. Ia ua ua pau lava mea ua oo i ai ia le tulaga ae na oo lava i le maualuga e tatau ona oo i ai ia tapenaga sa fai. Ia ae taatia ia o la e faamasino mai e faamasino fuafua mai lava e le Atua le mea e tatau ona fai. Malie lava. Tatou ave pea le faatuatua i le Atua ia ma fuafuaga uma mo le agai atu i le lumanai. A o lenei po, momoli atu le matou faamalo. Faafetai lava. Ia. Ia, soifua ma ia manuia. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Faafetai lava. Faafetai tama. 22 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Ia, na outou faafofoga atu i le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, toa ai foi ma lana faamalo ma le faafetai i lau tapuaiga Samoa, sa ai foi ma le faiga palota e pei ona alo atu i ai. Ia, ou te talitonu po o le faatolu po o le faafa lea ona faafetai mai o le Afioga i le Taitai Sili i luga o le tatou polokalame. Ia, e le mama lau tapuaiga Samoa. Momoli atu ai le faamalo le onosai ia te outou, faafetai le tou lagolago malosi e tino ai faiva ma tiute e pei ona feagai le Afioga i le Taitai Sili, le Sui Taitai ia Lauofo, ia aemaise foi le tatou Superhero, ia ma le tatou Vaega Faaupufai. Ia ae faamalo lava ia te outou uma le lagolago mai. Le viiga lea o le Atua e salani ai le tatou talanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili, ia, a le musika lea e saasaa mai ai foi lenei itula o le afiafi, ia tuusao atu foi lea i le tatou Superhero aua le faaiuga o le tatou polokalame. Samoa ia te pai e le vaililigi mau mo nanu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga tupai o le vaililigi mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani tupai o le vaililigi mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau tupai o le vaililigi mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. mauga ma papa, le vateatea ma le sami, se i fesili atu pe la te iloa. Ae tali mai o le lagi se uala, e lei oe la'u Samoa. Ua tuanai atu ava ma atuvasa o faigata, e le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Gafoa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali o puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga, ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, ia fakatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia. E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le hei tapipi e tautai lo tatou sa. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, ia fakatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, ia fakatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e. te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia. E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia. E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i. tulaga e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, faamalo lava le mafuta mai, faamalo foi le silasila mai ia tatou galuega ua maea ona faatinoina. Ia, o le tatou lagolago lava lena foi i le tatou HRPP Samoa i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, le gata foi i Niu Sila, ia, i le polokalame foi sa faagasoloina i Niu Sila, ia, lea foi ua see mai i nei Sini i Ausetalia, ia, polokalame sa faagasoloina i nei Sini i Ausetalia, ia, manaia lava le tatou toe matamata i tatou galuega, ia, e le itiiti lava lau galue ma lau lagolago, aemaise lava ia i latou o e sa matua lagolago malosi, ia, a o tatou tapena mo le faiga palota, ia, ma ua mavae atu nei. E faamalo atu ai la ia te outou uma e pei ona, ia, pei ona silasila mai i tatou galuega ua uma ona faatino. Nisi ia e fesili mai i le tatou susuga foi i le Aposetolo, ia, ia o la lava e soifua manuia le Aposetolo ia Patolo Kelemete, ia, o e lea e fesili mai ai nei, ia o la lava e soifua manuia le Aposetolo ia Patolo Kelemete, ia Kelemete Patolo, ia, ma si ona faletua. Ia, i se mea e te popole ai fua oe ia, e na faafogafoga mai lava o a lava musika e tāina atu polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, e pule lava le Maota Samoa, Viiga o le Atua ma le faasologa o ana ia foi musika, ia, mo le faanofo filemuina o lau faafofogaaga Samoa, ia, aemaise lava le tatou musika lea faatoa uma atu nei, ia, leaga o tatou galuega sa tatou gapatia ai. Ia, lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, o le a le mea ua, o le a le mea ua tupu i le superhero o le tatou polokalame, po o pisi le toeaina pe a? Faafetai Nu'u. Ia, o le tulaga na i ai, ia, sa fesootai foi na le i ai. Ia, fesootai atu. Ia, ua uma le fono foi lea sa i ai le Afioga i le Taitai Sili i Nu'u, e i ai foi le fono a le Komiti i tapenaga mo le aso taeao. Ia, Ioe. Ia lea na ou, na ou, le mea lele ia pina le le susuga ia Lealailepule, e uma loa valaau atu loa, lea na ou fai atu le, leai, tapena mo le aso taeao. Malie lava. Le popole, o lea ua malie foi le faafofoga a le atunuu, o lea ua uma ona susu mai le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, ia ua lava foi lea mo nai matua aua foi le latou polokalame, ia e faatalitali i lea Aso Sa ma lea Aso Sa. O nisi o tatou ia na faapea mai i le faamasinoga pe pe faapefea faamasinoga ia la fai nei o apili ia le la fai nei aua foi le faamasinoga ia o finale, pe omai faamasino palagi, ia e leai se tali e mautu ua ua taunuu mai le fesili, ia a ua uma le taimi ma le Afioga i le Taitai Sili, ia talitonu, ia o ia latou lava ia le tulaga lena, ia e tatou te faatalitali pea. Afai lava o se tulaga finale i ai, ia lea e maua foi le tatou avanoa i le aso Lua, fesootai atu ai foi i nale, ia ae malo foi lava le manatu. Ou te iloa o mea lelei uma ia Ainuu. Nisi foi tulaga, lea ua saunoa le Afioga i le Taitai Sili ananei e momoli mai foi le faafetai ma le faamalo i le tapuaiga. Ia, lea ua oo lava i ooooga le taumafaiga foi lea sa taumafai ai le tatou tama, ia aemaise foi tama uma o le HRPP na taufetuli pe o latou foi na o i le tauvaga, ia ua oo lava i le tulaga e i ai le latou faamoemoe, ia peitai ane, ia e le o le tali lea. Ia tatou onosai, o lea foi ua faamalulu mai foi ia le susuga i le Afioga i le Taitai Sili ia i tatou, ia tatou onosai, tatou tapena i tatou faamasinoga. E i ai le manatu maualuga, ia, lea ua ona saunoa Tuilaepa, ua uma ona uia uma auala aua foi le momoliga o le tatou feau, aemaise foi tulaga o faamanuiaga i le atunuu. Ia lea la fai mai le Afioga i le Taitai Sili, o outou la ia lea na outou faia mea nei, ia toaga loa e lafo atu tupe i Samoa. Lea ua le maua e nai tagata faamanuiaga, ia toaga e lafo atu tupe. Ia o nai mea na i ai, ae ou te iloa le aso taeao, faamanatuina ai foi le aso pogisa, ia tuu le avanoa i le Afioga i le Failautusi ma latou le tatou tapena. Ke vaai atu ai nu, e i ai uma nai tina. Ioe. Lona uiga, o taeao la, ia o le a pisi ai foi le tatou tamai faleoloa foi lea. Ioe. Ia aemaise la e, o tuu la e, o ai foi la e, tuu la e taitai ai. Leai o Juliet, Juliet la e kusa, o ke kau vaavaai i faiga o mea a le vaega. Pei uma o Juliet la e supervisor. Ia ae pei o Tui la o le Malo lava foi Tui La e Schuster. kalokalo mamao mai lava. Ia manuia lava le aso taeao i le tapenaga tina, tina uma lava le HRPP. Faafetai le alofa i nai tama. Ia e ui lava taeao e le se aso tama, ia tatou omai e fai lenei faamoemoe. Ia, aemaise foi le faafetai tele atu lava ia te i latou, le Komiti lea Toleafoa, tai foi ia te outou, ia, mo le tausia lelei foi o le Maota Samoa, viiga o le Atua e pei foi ona ona tatou i ai i Samoa Toleafoa. Na mai lelei lava lau sapa a, na mai lelei lava lau sapa e nai tina a, ia uma loa lea lea e sau loa, ia lou sapa lea na mai ia Julian ma le vaega, mai ia Fena lea, ia Fena lea, ai foi le isi tamaitai lea e sau mai o i Tutuila, a, mai le alofa, a. Mai o le alofa. Mai o le alofa, mai ia lou, lou supo lea na mai ia le alofa e, ia, ou fai atu, oi, faafetai ia. Ia ua tago loa le sue o fualaau foi sa mai ia Doctor Leausa, a. Ia faataga ai lau meaai lea. E laitiiti lava lau meaai na ai, a. O koe alu koe faapipii o vilo. Ke sauga, ua leai sau meaai. Ua ai. O ke le iloa la po o lau sui lea na sau fesoasoani ia te au i le faapipiiga o vilo. A, o ke le fesili lea i ai, faapea sole, a le vave o le taumafa o le tagata lea. A, ia, ae mea sili, leaga e i ai sina mea na ou tago, a, o le manaia o le supu ai lua. Ioe. Ia, momoli foi le faamalo ma le faafetai i nai tina, ia, ese le agalelei o nai tina, lau Afioga o le Tapaau Faasisina Toleafoa, aemaise foi lou tagata. A, ia, a aumai matautia le mea lea na vaai ai nu. A aumai nei ia meataumafa, ia, e te toe fai atu lava i nai teine faamolemole, se i aumai lava se tou ipu gale take away e tuu ai le meataumafa lea a Toleafoa leaga e le kaikai aga ai i a kaukala aku i kaukala i ma pisi ai aga video ma aga mea faapena. Ia faatoa maua lelei lava se taimi e nofo ai i le fale ia ma taumafa loa a. A o lou manao lava ia oo atu le agalelei o nai tinā ma Ii, faamanuia le Atua i tou aao, ia lelei tapenaga a le supo ia aua foi le mamalu o le atunuu. Tasi lena mea e vaai ai Petesa, a, o se nofoaga mo le atunuu atoa. E le gata i le afenofie, a, le o atu faatau, o atu nofonofo, talatalanoa, ia o mea uma ia sa ta vaai ai nu, momoli ai le faamalo i Petesa i le aufaigaluega, aemaise foi tinā e fai ma latou aso uma, aso uma lava e laufoga fiafia le Aemaise foi le taliga foi le atunuu. aufaigaluega i nai, nai tamalii la e galulue i Petesa, ia maua pea le tou malosi, malo lava le faamaopoopo Malo le ia te tautua. outou, malo foi le tautua le tatou pati. Tou te mai loa i nei Ausetalia o loa ai se vaa e faatapao ai outou. Ia, ia pea foi ia Snell Mika lea faapea mai pei lava ua poloka ia i luga o le YouTube, ia se i uma ona taga'i lea i ai i Toleafoa, ia toe faasaoina mai ai foi lou suafa i luga o le tatou YouTube, ia ae Faamalo lava le onosai ia te outou uma. Taeao, ia, e masalo o le ta o le itula o le afa o le 9 po o le 9 foi, ia, o le a amata mai ai foi le tatou faamoemoe mai Petesa, tatou te matamata uma ai foi ma tapuaia le faamanatuina o le aso pogisa tatou atunuu. Moe. O lea e tusitusi mai foi le matou au tusitusi faapea ua fai folafolaga a le ailaumei lele A DNA lele e le toe maua mai le DNA, a tulou le suafa Asiata ia ia lele o Pio Vaoliko, a. O lea e faapea e malaga i Samoa i le faatautoga e tau taunuu la i le Aso Gafua ia ae Aso Lua le faatautoga. E lelei, e manaia le susu atu pe afai e moi. Ia, ma se i su atu, se i tali foi le maemae, le au maemaea sa fai i tagata o le atunuu i lou faaleagaina o le auaunaga a le a alii leoleo ma tamaitai leoleo, aemaise o lou faaleagaina o tagata taitoatasi. O le mea lena la e faatalitali mai ai nai tagata, manaia foi afai o maua le avanoa e asiasi ai i Samoa, ia asiasi e tali au au faafiafiaga sa fai, ae aua ne i faapea e asiasi leaga lea ua tu mai ia ia le vaega lea i le power, ia e le aumaia mea na e tali ai le kukua, e le aumaia le kukupa e tali, a, le kukua e tali ai le kukupa. Ia, e le, e le tasi se tagata o faatalitali mai i lou tau faaleaga, lou faaleagaina o tamalii o tagata, a, tamaliiaga o tagata. Ia talosia ae moi. A o faafogafoga mai foi la ia Samoa ia i latou sa faaleagaina e le, e le tamaitiiti ʻai laumei lea, ia, ta tilotilo ifo pe moi e alu atu, ia ona outou o ifo loa lea e ave e molia, e toe maua ai foi nisi tou fale palagi se tele ma ni tou taavale se tele i lana faafiafiaga sa fai ia outou mo le taufaaleaga. Te iloa inu, ia, o le Tulafono a Tulafono, ia, a o tulaga foi ia, ia tatou faatalitali. Ae lelei pe a faapea e faatali foi lea i moliaga, ae leaga le faatali e se isi fasi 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 ia kinaina, a, na leaga lava lea mo le tulaga lea i nei, a, manaia na fai atu le faamatalaga i nuu, e te toe selesele ai i mea na e luluina, a. Afai lava o mea ia na luluina e le, e pei na le tofa foi i le suafa ia Asiata, ia e toe selesele ia na ia, a, e le mafai ona sese lena upu. Ia, ae tatou tuu ia i le aso taeao, tatou faatalitali, ia aua o mea nei, ia na o tala lava i luga o le matagi, ia ae le iloa e tatou le moi, ia ae pei ona ua laga foi, ina ua fesiligia, ae ia te au ia ni, tatou onosai ma faatalitali, aua e Tua talitonu lava Toma ina ua tago, a, ia, e lelei la ona tago i lima o Iesu ona faamagalo e Iesu. Ae a tago atu la i lima o le Tulafono ae aumai le Tulafono ave, a, ia le mea lena e le oo ai le leo o Toleafoa ma le faalava i nuu. A talitonu, ia, tatou uma lava o lo o tiga ma faaleagaina e lenei foi, lenei foi tulafale, ia tatou onosai. Ou te ofo Toleafoa i lona faia o lea mea leaga i tagata. Ae sa matua tagi lelei i luga o lana polokalame ma ta'u lona tigā ina ua lalau atu e tagata lona ai laumei. A, sa matuai ona oooo iana ia le kigā mo le mea o le leaga o tala e fai e nisi. A, ou te ofo la i le mafai nona toe faia o tala ia e isi tagata. A, le faaleagaina mo le mo le le mafaufau mo le tagata. Ia, O lea ua tautala nei e kiligi lea ofisa, kiligi le ofisa o leoleo, kiligi lea. A ua le se i alu muamua ia e kiligi lona luma, a, kiligi le luma lea na faia. Afai e sao tagata, o lea na toe fanau ai lava ia, ia lona ia teine, ia, alu muamua la oe e kiligi muamua lou luma lena. Ia na e tautala ai fua lea o oe ia i le ofisa o leoleo, o a uma ofisa o Samoa, Ia kiligi muamua lou luma. A faalogo atu e fai luma e ai lau mei, faaikeeke tautala. A faalogo atu e kiga le lau e tagata o lou ai lau mei, o le a la le mea e te fai ai i isi tagata, a? Ia, o le fakamatalaga lena ma le upu a lau afioga mamalu. Lea e fai atu ia te oe lea, tau se i tau taofiofi le, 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 le faitala faalumaluma i tagata. Te iloa ai nu, i, o lea ua e faafefea uma lau mei. Ia, ua... Ia kuai a isi ai lau mei e moi a ala ae a ua o isi foi ai lau mei ka ke faalogo atu koe alu a ia lona kua fafine. Ia tailo o kalaga au mai i luga. Lea, o le Ia uiga ae lava o ngā o e moi a i ngā ai lau mei ia, a o le ai lau mei lea, ua matua ova le mafaufau ko le afoa. Leai. Ou te le o talanoa atu i le ai lau mei le O ia talanoa o haea lau mei nga fai mai ai. I lau mei foi sami ua fefe mo tau whawhia latou. Ua le afe fefe nei la lau mei e mei fofo atu ia tele ni, e tele ni lau mei a. Ia ona ua e whaafefe atu ia nei mea o ai lau mei a. Ia whamalulu atu i lau mei uma le sami e le o tou le talanoa atu i le mataupu. O le lau mei le tu atu luga kalago ai nu, o le lau mei nā le talanoa atu ai ai nu. O le, o le faasisilaga lea mo outou o e fiafia i le ai lau mei, Aua, aua, aua le faia nā mea leaga. O le lau mei lea te tāua i nu. na, na matuai se sau mamao lava mai Hawaii le laumei nei, a. Ina ua faalogo mai le laumei ua tauleagaina latou, a ma, se ua sau lava te saofai i talanoa i Niu, i ma logo atu, a, aemaise lava polokalame ia latou te fiafia, Ia, ua masani le alu o le kiligi le ofisa o, kiligi le ofisa o le Matagaluega o Leoleo, kiligi le a, kiligi le Matagaluega o Faiga Palota, kiligi, oi sole, Ua le se i alu muamua ia e kiligi muamua ma faamama muamua le ai laumei po o fea ua fai ai le DNA. Ia, tino ai nu. Ma ua alu nei faatau mai sau spray faiga le faaleoleo. O le a la le lagi o te manao e vali le laumei. Ae te iloa foi Samoa, ia o le tatou polokalame lena mo lenei po. Tatou taufai maua se malologa lelei mo lenei po ma tatou faatalia ai foi le aso a taeao i le alofa o le Atua pe a aulia i le ola ma le malosi. Ia, ma tatou tuuina atu foi faamoemoega i le Afioga i le Taitai Sili, le Sui Taitai ma le tatou Vaega Faaupufai, ia, mo le aso a taeao, ia aemaise foi le aso Lua mo le faatautoga. Ia, tatou tuu atu pea i le Atua le tatou faigamalo. Ia agalelei le Atua ia maua se Malo filemu, se Malo fiafia ma olioli tagata uma, toe foi le fealofani sa fealofani ai, ia, i vaitaimi a o tulai mai le HRPP e taitaia le tatou Malo o Samoa. Ia, o le faamatalaga lena mo lenei po, ia faamanuia tele le Atua i lenei po i faigamalologa, auauna a le Atua ma faletua, tama ma tina matutua, ia aemaise foi o tupu ma ee o paaga i le Maota Samoa, viiga o le Atua i tafa e fia, lenei kelope o lo o faafogafoga, ia ma mafuta mai ai, malo lava faafetai. Foi nisi ua tapena mo sifi po, ia pei foi o Papa Sama, ia aemaise foi a Soloi Vaafusuaga, Onsi Faalogo Lelei, ia ma outou uma ua le o maua, manuia lava galuega a tau amata o lenei afiafi. Tatou feiloai, afai foi e i ai se upu Samoa ua le tautamalii i lau faafofogaaga i le polokalame a le Maota, Ia, fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ae tatou toe feiloai i le aso a taeao, ia, a, le aso Lua, ia, ma le aso foi a taeao mo le tatou polokalame lea mai Samoa. Ia, ae faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia.